Nowend zusamme un alles klar soweit. Nodem mer 's letschte Mol doch schon ziemlich verzweifelt sin an dene zwee Trottel am Enn, hatt ich wirklich ganze Zeit lang net so viel Luscht uff das Spiel, awwer mir gucke mo, ob mer die zwee heit packe. De Destroyer aus Thor, das Shadow Monster aus Stranger Things un ich. Viel Spaß. Hier mit dem Bossgegner, das war ja net so geil, muss ich ganz ehrlich sagen. Da hab ich am Ende auch so e bissel die Lust verloren. Ich hab mir das so gedacht, dass ich den heut auf jeden Fall wieder versuche zu legen. Aber ich versuch das, keine Ahnung, ich sag jetzt mal e Stunde. Und wenn ich's dann net pack, dann hör ich damit auf. Und ich hab mir aber auch ein kleines Plänchen gemacht und das will ich euch jetzt noch mal kurz erklären. Aber natürlich trotzdem die Aufforderung, ne, schreibt mir gerne in den Chat rein, wie ihr in die Woche gestartet seid, was ihr die Woche so geplant habt, wie euer Wochenende war. Gerne auch Tipps zum Spiel, was ihr wollt. Ja? Also Folgendes. Erstens, ich hab jetzt noch mal die Level anders verteilt. Das heißt, ich hab ja beim letzten Mal, hatte ich hier irgendwie das so gemacht, dass ich hier irgendwie weniger hatte. Und also hier bei der Arkanenergie ganz viel und hier irgendwie zwischendurch mal weniger. Aber da bin ich net so mit klargekommen, weil dann die Kondition immer so schnell aufgebraucht war. Deswegen hab ich es noch mal ein bisschen, ja, neu verteilt. Und hab dann, glaube ich, auch noch so 'ne Farm-Methode ausprobiert, wo man dann irgendwie runterspringt und mit dem Schwertchen schlägt und dann 120.000 Runen bekommt. Hat theoretisch ganz gut funktioniert, aber naja. So, ich hab dann, und da hab ich mir vorgenommen, mach ich einzelne kleine YouTube-Videos, so von, keine Ahnung, 5 bis 10 Minuten. Ich hab nämlich Talisman hab ich en neuen gefunden, beziehungsweise mir organisiert. Und zwar ist es hier, ich glaub, der hier, dieses Clown-Talisman-Ding, wie der die Sprungangriffe verbessert. Ja, brauch ich den, brauch ich den net? Wir werden sehen. Ne? Dann hab ich Folgendes festgestellt. Und zwar nochmal ins Inventar rein. Ich glaub, bei den Schlüsseln war das. Wir haben dieses Teil hier. Und das werden wir heut auf jeden Fall ausprobieren, bevor wir den Bossgegner machen. Da soll's dann so 'ne Kopfbedeckung geben, ja, die die Arkanenergie verbessert. Und außerdem werden wir hier hingehen. Da müsste es eigentlich auch noch einen Talisman geben, der für irgendwas gut ist. Ich weiß nicht mehr genau für was. Ah, nee, ich weiß wieder was gehabt. Und zwar 'ne neue Träne für die Arznei, die einen Damage Boost verursacht. Ja. Und das ist auch die nächste Änderung, die ich vorgenommen hab. Bei den Arzneimischungen hab ich jetzt die Mischung so ein bisschen geändert, dass wir hier 'ne Träne drin haben, die den erlittenen Schaden beträchtlich verringert. Und ja, eine, die eben den, die hab ich schon die ganze Zeit, Verlust der Runen verhindert. Und als nächstes werde ich hoffentlich eine Träne bekommen, die den Schaden erhöht, um so insgesamt eben deutlich mehr Schaden zu machen. So, dann hab ich bei der Gelegenheit festgestellt, dass die zwei Knilche da drin gegen Blutschaden resistent sind. Deswegen wär's halt sinnvoll, hier diese Maske für Blutungsschaden zu wechseln, ja. Und jo. Ich hab hier jetzt mal noch die zwei Talismänner hier reingepackt. Das eine ist ein Talisman, der die Resistenz gegen nichtkörperlichen Schaden enorm steigert. Und das andere ist einer, der gegen Heilig-Schaden gut ist. Warum? Naja, weil die zwei eben das quasi machen. Jetzt würd ich die aber trotzdem vielleicht nochmal ablegen und nochmal meine üblichen Talismänner an den Start bringen. Nämlich einmal Jubelblut und dumm di dumm di dumm, wie heißt der? Hier, der goldene Skarabäus. So. Und ich würd sagen, wir fangen jetzt zuallererst mal hier an, weil da müsste eigentlich noch ein Talisman am Start sein. Weil mein Ziel ist, dass ich den Schaden beträchtlich erhöhe und dadurch bei den anderen Typis mehr Schaden mach, bei dem Endgegner, beim Elden Beast oder, wie ich's jetzt aus meiner Sicht genannt hab, 'ne Mischung aus dem Destroyer von Thor und dem Shadow Monster von Stranger Things. Wer kotzt denn do? Alter, ich glaab's hackt. So. Ich glaab, es geht los. Gut, mir müssen jetzt weiter hier hoch. Was aach ärgerlich is, das kann ich vielleicht aa mol grad zeige, und zwar, mir ware jo hier im Haus Vulkan. Und do hat mer jo so Briefcher kriet. Und was mir jetzt net so bewusst war, is, dass mer die Briefcher unbedingt abhandle muss, bevor mer hier den Endboss Rykard macht. Das is insofern e bissje blöd, weil mer hier hätt noch e neues Schwert kriet. Und das kriege mer jetzt höchstwahrscheinlich net mehr. Mir kenne do zwar irgendwie aa mol noch gucke, aber das wird wohl eher nix gewwe. Und was ich dann, nee, wart mol. Hier, was ich aa noch sage wollt, is, fleckte goldene Sonnenblume. Was ich aa noch sage wollt, is, Alter, wo kommt denn der jetzt her? Dieses Schwert, das is halt ganz cool, weil das macht Giftungsschade und is e Katana, ne? Jo, und was ich aa noch sage wollt, is Folgendes. Ich hab mo uff so ner Map einfach mo alle Talismänner ingetra, die ich bisher gesammelt hab. Und do fehle mer natürlich noch e paar. Und die würd ich zumindestens aach mo noch zumindestens versuche hole zu wolle, aber das geht halt zum Beispiel aach net bei alle. Mir han jo bei, ah, mir gucke mo, was do owwe abgeht, hä? So von do owwe mo ganz in Ruhe runnergucke. Guck mo, do owwe hockt aach eener, ne? Sieh net das? Wie is denn das? Reicht do unser Boge hin? Einen Bogen brauchen wir. Was für eener nemme mer do jetzt? Den, hä? So, jetzt muss ich wieder überlege, wie das hier funktioniert. Zu hoch. Sag mo, der zu weit weg, oder? Ja, der scheint zu weit weg zu sein. Schad, ne? Wirklich schad jetzt. Hallo Rebecca, ich hoffe, dir geht's gut. So. Jetzt hole mer hier mo noch vorsichtshalber Schlabbertränkche. Na, hier sin mer scheinbar wirklich noch net gewes. Wärmender Stein. Das is e bissje schad, dass ich drei Schläge, also eigentlich 2 und e Millimeter brauch, aber so, is hier net ewe noch eener rumgeschlappt? Sehr schön. Sprungangriffe, da hab ich jetzt übrigens hier den Mantel am Start, der die Sprungangriffe verstärkt. Davor hatte ich schon so en Mantel, der mich lautlos gemacht hat, der natürlich auch sehr geil war. Aber dann für den Bosskampf natürlich jetzt relativ wenig gebrungen hat. Wo sin mer do jetzt? Okay, ah ja gut, mir gehn mo do weiter hoch und dann gucke mer mo. So, ich höre einen Skarabäus. Ist das do owwe der rote? Wahrscheinlich, ne? Ah, un e blauer hammer do aach. Wenn hier jetzt so viel von dene Skarabäe sin, oder Skarabäusse, wie auch immer, wär jetzt die Frage, heißt es, dass jetzt hier gleich e ekliger Gegner kommt? Also hier owwe geht's hier mol net weiter. Ich würd die jetzt einfach mol losse, weil vielleicht kenne mer die jo, wenn's nochher brenzlig werd, noch schnell auspacke, ne? Aber wenn ich jetzt so ganz, ganz ehrlich bin, seh ich jetzt hier noch net so genau, wie ich an den Talisman kommen soll, der mir noch fehlt. Es is, ne, ach, Talisman hier, diese Gold, also diese Träne. Gesprungene Träne oder wie se heißt. Guck mol, was geht mit dir ab? Dich han ich gesucht. Ah, stopp, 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 stopp. Nein. Stopp. Das war irgendwie falsch. Ah, jo. Es is einfach, ne, wenn ich so Woch drauße bin, dann hab ich einfach die Steuerung net mehr so präsent. Das muss mer einfach sage, wie's is. Das macht aber gar nix. Mir verdruschple dene trotzdem. Hatt ich das net irgendwie, ach so, jo, ich hatt den Schlabbertrank gar net genommen, ne? Wo sind dann unser Rüncher? So. So, do is noch so e Held. Ja, ich hatt ne ewe nur mit eem Schwertche getroffe, ne? Das war e bissel unglücklich. Hä? Do fehlt einfach so Meterangabe, ne? Damit mer weiß, okay, in der Richtung, aber es sind, keine Ahnung, 10 Meter, 50, 100, 1000. Okay. Jetzt pass uff, jetzt bimmle mer mol ganz schnell das Gleckelche. Dann pfeife mer uns dene Shit hier rin. Die Arzneimedizin, hole unser Seele. Und dann sage mer dem Hallo, oder? Au, au, au. Muss das dann sinn? Ah, zu spät weggesprungen. Und fascht hätt ich dran glaawe müsse. Hon er's gesieh, hä? Genau, hau du mol druff, Kolleg. Tschüss. Oh, ich weiß jetzt net so wirklich, ob der gehe Blutungsschade, also ob der Blutungsschade kriegt, der Baum. Genau, die wollte mer han. Normalerweise hätt ich jetzt gesagt, vielleicht eher net, weil es is jo Baum. Warum soll Baum blute, ne? Aber mer weiß halt net. So. Jetzt gehn mer do nochmol so e bissje kurz emol drumherum, ob mer hier noch irgendwie was finne. Und Beispiel Höhl oder so. Aber es sieht net so aus. Jo, aber dann hätte mer jo eigentlich das, was mer han wollte, hätte mer jetzt eigentlich. Das heißt, dann mache mer hier das Ding is hier weg. So. Und dann gehe mer hier runner zu dem Teil hier. Gut, das heißt, do müsse mer in die anner Richtung gehe, wie's aussieht. Also quasi in die Richtung, ne? Ja, und do unne den ha'mer aber gesieh, ne? Do ha'mer uns schon den Kram geholt, ne? Jo, ja, ja. So, jetzt is natürlich die Frage. Do is jetzt zwar so e Felse. Müsse mer jetzt hier runner oder net? So drüwwe zu dem Teil müsse mer jo. jetzt doch nochmol gucke. Jo. Also es sieht so aus, müsst mer do runner. Sag mol, gibt's dann do unne net wenigstens irgendwie e Ort der Gnade oder was? Nix. Dann is sie wahrscheinlich besser, wenn mer hier hingehe und dann hier die Weg entlang, ne? Also, dann gehn mer quasi jetzt hier emol so runner, hier rüber und dann müsst mer eigentlich dorthin komme. Genau, hier ging's dann runner. Was sin das für drei Helde? So. Tick, Trick und Track. Feuermönche. Nee, will ich net. Und zwar Feuermönche, erinnert mich an was. Ach, dass ich do jedes Mol uffs falsche Knäppche dricke. Ich hör grad e Hörbuch vom ich glaub, James Rollins heißt er. Das heißt ach Feuermönche. Es is, find ich, so Mischung aus Tom Clancy, also quasi Jack Ryan, ja, und Dan Brown, find ich. Also Sakrileg zum Beispiel, jetzt Feuermönche. Das is de zwote Teil. De erste Teil war, was is denn das? De erste Teil war Sandsturm, der war ach sehr interessant. Aha. Hu jetzt do. Der war ach sehr interessant. Der war richtig gut, kann ich nur empfehle. De zwote, ich dät sage, der muss noch e bissel zulehe. Aber warum? Warum hab ich denn den Ort der Gnade net? Also wär ich doch safe hingeloff, oder net? Sag mol, und 252.000 Rune, kenne mer do net noch emol langsam ufflevele? Ah ja, hopp, das mache mer doch. Do du mer, wäre mer, pass mol uff. Geh mer anne. Verkloppe so Dinges do uff de Kopp. Wo hammer's dann? Hier, do. Aber wie viel werd das gewwe? 800, hä? So, das reicht doch schon, oder net? Jo, reicht das. Es is die Frage, was mer mache. Ja, ich mein, arkane Energie. Wobei Geschick wär halt ach schon gar net so schlecht, ne? Jo, schwätz dich net dot. Aha. Aha. Kannst du ach mol deutlich schwätze. Wenn's kee Geist wär, würd ich em grad mei Schwert iwwers Kreiz ziehe. So. Folgendes. Hier is de Altar. Bevor mer jetzt den Altar benutze, mischt mer jo. Mischt mer eigentlich mol so normal do hochfahre, ne? Guck mol, stopp. Ah, nein. Fascht wär's schief gang. Fall net runner. Ja, wie hoch is denn das Ding gefahr? Das war net so hoch gefahr, oder? Nee, es geht. Vielleicht fahre mer doch besser zuerscht mol ganz nuff, oder? Und dass mer dann vielleicht nochmol do rüwwer hupse, weil das sieht doch so aus, als kennt's do ach noch was gewwe, oder? Ah, guck mol. Do komme mer jetzt jo quasi fascht hinter, ne? Alter, do ware mer awwer noch nirgends, oder? Also, do kann ich mich jetzt wirklich nicht dran erinnere, dass ich hier schon mol gewest wär. Das is jo schon strange. So, wer schießt do jetzt uff mich? Oder was geht do ab? Aha. Ja, jo. Sonst geht's der noch gut, hä? Nein, spring weg, spring weg. Nemm mol Schlabbertränkche, komm. Nein! Da hab ich jetzt echt net damit gerechnet, ey. Da hab ich jetzt wirklich nicht damit gerechnet. Und do an dem Altar müsse mer nochher das Dinges hier anstelle. Und dann werd's lustig. Also erscht müsse mer jetzt do mol gucke, ne? So, und schwimme kann der halt aa net, der Trottel. Sonst kennt der jo do vielleicht mol tauche oder so. So, jetzt pass uff. Jetzt wisse mer, was passiert. Jetzt geht's los. Auf geht's. Nuff. Kann ich das Ding aa runnersuche? Nee. So, do owwe war er, der Trottel. Wo is er? Komm her. Tschüss. Hätt der jetzt kenne die aa fortgehe. Magischer Platzregen. Schon ewe Pilzregen gelese. Naja, gut. Psst. Hier. Sind das irgendwie Geister, die wiederkomme, oder bleiwe die wenigstens weg? Sind die uff der eener Brück, sind die doch immer wiederkomme. Oder wie war das? Ich weiß nimmi so genau. Is jetzt aa schon wieder e Zeit lang her. Und es geht alles in Duft, du, ne? Wenn mer jetzt die ganz lang Brick, die dort noch war, wenn mer die ganz Brick do durchlaafe muss, das wär dann aber ärgerlich. Stopp. Ah jo, steige se wieder uff, die Hohlbleck. Parianischer Schimmersteinstab. Naja, gut. Oder doch net? Hätt ich den dann überseh, oder was? Ich bin do jetzt irgendwie. Das scheint jetzt doch e größere Angelegenheit zu sin, ne? Hab ich jetzt eigentlich net damit gerechnet, wenn ich ehrlich bin. Ich hatt irgendwie gedacht, das is jetzt, kee Ahnung. Vielleicht, was weiß ich, ich hatt gedacht, das wär jetzt e Geschicht von paar Minütche, aber wenn ich das jetzt so mache muss, dann muss ich jo nochher noch zu dene ganze annere Helde. Also, das sieht er dann gleich, wenn ich die Sanduhr dort anstelle. Was is das? Ah jo, wart scheen, bis ich's Item uffnemm und dann kommt er do aus der Deckung gehupst. So, tschüss. Ach, do is jo noch eener. Den hätt ich fascht überseh allewei. Tschüss. Ja gut, am beschte is, mir gehn jetzt emol ums Karree und dann gehn mer do vorne die Leiter hoch. So sin mer, glaub ich, hochkomme, ne? Oder? Wahrscheinlich. Ja, ach, Ratte, uff so nem enge Steg, das is doch ach wieder die Leit verarscht. So, mei liewi Ratt. Do bin ich. Bitteschön. Wo müsse mer hier jetzt hin? Wahrscheinlich hier muss noch mindestens e Ebene hoch, weil dort owwe war e Item. Aber wenn ich ehrlich bin, ich seh jetzt aktuell net, wo ich do hoch sollt. Wie komm ich dort hoch? Aha. Do is Leiter. Ja, natürlich. Die is jetzt wieder. Das is mir jetzt zu gefährlich. Do geh ich lieber außerum, ey. Jetzt bin ich do ruckzuck runnergefall, allewei. Ja, es is so schun e Balanceakt für mei Skill-Level. So, die Ratte falle vun allee runner, oder was passiert do? Mhm. Ja. Tschüss. So, was gibt's hier? Hm? Steinschwertschlüssel, was meent er? Himmelssamen Talisman. Ja, gucke mer mol. Himmelssamen Talisman. Oder Himmelssamen, also sowas in der Richtung halt. Is hundertprozentig was zum Zaubere, is klar. Ah, hier is er. Verstärkt die FP-Regeneration von Himmelstränen. Jo, gut, naja, gut. Brauche mer das? Ich weiß net. Eher net, oder? Also ich mein, ey, so Schlabbertränkche reicht uns jo eigentlich, für die Leiste wieder voll zu mache. Also von doher. So, sonscht gibt's do owwe jetzt awwer nix, ne? Sieht net so aus. Ja gut, dann gehn mer nochmol runner. Hier uff de Kronleuchter, gibt's do noch was? Nein. Ja, do hätt mer jetzt kenne druffspringe. Ich weiß net, ich han immer so das Gefühl, wenn's geht, soll mer's mache in dem Spiel, awwer an der Stell tät ich jetzt eher druff verzichte wolle, weil ich hier jetzt so akut kee Nutze devon siehe. Die Frage is, wo is dann die Leiter zum Runnergehe? Boah. Hier. Aha. Bleib fort. Sau, bin ich bleed? Do war doch e Leiter. Ich bin doch irgendwie, ich bin doch hochgang. Was meent dann, wie hoch is dann das? Kenne mer do runnerhupse? Ja. Gott sei Dank. Ach, do vorne wär se gewes. Ah, die hab ich jetzt von owwe, find ich, net gesieh, ne? So, aus meiner Sicht hätte mer do jetzt awwer so ziemlich alles. Zumindestens in der Form, wie es jetzt hier aktuell aussieht. Un dann gucke mer mol, was gleich passiert, wenn mer unner dene Altar unnersuche. Ich weiß net, das riecht ach irgendwie so e bissje no Geheimwänn, ne? Also die zwee, die ich jetzt ausprobiert hab, do is mer grad gar nix passiert. Un ich hab halt ach immer kee Luscht, do jetzt uff jede dappische Wand druff zu schlage. Naja. Bist du gut in die Woche gestartet, Rebecca? Warst du hinne schon? Ah ja, do war die Sackgass. Ne, do tät ich jetzt sage, weescht, das misst eigentlich ach unsichtbare Wand sin, awwer war's halt net. Gut. Dann geht's noch mol eens runner. Un dann unnersuche mer mol unsere Altar. Do bin ich mer ach net sicher, ob mer durch das Fenster durchhupse könne in das Wasser hinne dran oder ob mer dann sterbe, ne? Das könnt mer vielleicht bei Gelegenheit ach mol noch ausprobiere. So, jetzt gucke mer mol. Ja. Stell die Sanduhr an, ne? Erdbebe. Okay. Gleich explodiert was. Okay. Wenn ich die jetzt entferne, wird dann irgendwie... Naja, mir gucke mol weiter. Und jetzt? Tja, bin ganz ehrlich, bin jetzt net so begeistert. Erzähl. Was muss ich mache? Ja, das is das gleiche Dummgschwätz wie ewe. Nee, awwer jetzt mo Butter bei die Fisch, was soll ich denn jetzt do mache? Also, folgende Idee. Ich nemme die Statue noch emo. Dreht so, dann dreht sich se wahrscheinlich wieder retour. So, und jetzt gehn mer hin. Betätige den Aufzug, der kann hochfahre. Dann drehe mer die ganz Geschicht und dann könne mer doch dort runnerhupse, oder net? So, jetzt misst er doch eigentlich do unne. Nein! Warum is denn der jetzt wieder do owwe? Shit. Ah, nee! Ja, awwer ich muss hier do irgendwie, oder net? Oder muss ich do versuche, driwwer zu hupse? War awwer schon e bissel. Uah. Das war awwer schon e bissel knapp jetzt, ne? Reicht net. Wie se dann so von de Deck falle komme, ne? Ah jo, do unne is er widder, der Trottel. Wahrscheinlich schießt der glei widder. Komm do ruff. Brauch ich net do runner. Oder er falle runner, is genauso gut. Falle runner. Hat das? Also, vielleicht könnt ihr euch noch dran erinnere. Ich hab jo die Farming-Methode mo ausprobiert. Do hab ich jo uff so komischer Knilch, uff so Vogel, hab ich druffgeschoss. Schön mit meinem Boge. Un dann war er so clever un is runnergefall. Geht mit dir ab. Miriam, so geht's net weiter. Naja gut, das klappt net so, wie ich mir das vorstelle. Is jetzt ach lame, so jetzt mit dem Bo irgendwie die ganze Zeit weiter zu kloppe. Dann gucke mer mo. Ah jo, ich glaub, es geht los. Macht dich mo locker jetzt. Ja, ja, awwer das is jetzt halt die Geschicht, ne? Wie komme mer do jetzt runner? Wahrscheinlich do driwwe, ne? Oder? Alter, was is denn? Ach so, das is Wasser. Ich schon gedacht, irgendwie Schlang oder sowas Ekliges. So, genau, do komme mer runner. Ey. Hallo. So. Nix gibt's jetzt, du. Jetzt mo Ruh do. Hopp. So, Miriam. Miriam. Miriam, Miriam, Miriam. Jetzt, hör doch mo uff. Miriam. Jetzt mo ernsthaft. Was geht denn mit dir ab? Das is doch Scheißdreck, was du do machsch. Wow. Nein! Ey, Miriam, jetzt hör doch mol uff. Das is jetzt langsam nimmi lustig, was du do machsch. Miriam. Mir müsse jetzt gleich mol e ernstes Wörtche mitenanner schwätze. So geht das net weiter mit uns. So geht das net weiter mit uns. Wenn das quasi die Ebene is, uff der du dich mit mir unnerhalle willsch, dann sag ich dir ganz ehrlich, ajo. Dann sag ich dir ganz ehrlich, dann muss ich uff körperliche Züchtigung umsteige. Man, manche stehe druff, awwer ich kenn's, also ich bräucht's jetzt net, ich persönlich. Awwer wenn du das hon willsch, dann kriegsch du das. Das is iwwerhaupt kee Thema. Ja, das war schun mol nix, ne? Nee. Ah jo. Wo is denn jetzt anne? Ach, beame kann die sich ach. Miriam. Wie komm ich denn dort unne anne? Alter, jetzt reicht's awwer an nochmol. Hopp. Komme mer do runner? Irgendwie so, ja. So, was geht mit dir ab? So, Miriam, pass uff. Ich dun jetzt noch e letschter Versuch mit uns zwee starte. Un wenn das do nix gibt, dann hoscht du halt Pech gehat. Was bist du für einer? Klarheit. Wie sieht's do aus? Nix. Ja, awwer ernsthaft, wie komm ich jetzt in dene Fenstersturz? Wo is denn der jetzt iwwerhaupt? Wo war denn der noch emol? Hä? Wo war denn der? Weiter owwe, oder? Hier irgendwo war der doch, oder? Hier uff der anner Seit, ne? Ah, do hinne. Ja, ich weeß net, das gefällt mer jetzt net so. Wenn mer jetzt hier so lang laafe vielleicht. Geht das? So, dann hier. Ja, sieht ganz gut aus. Sehr gut. Die Maske hammer gewollt. Oder gesucht. Braucht, wie auch immer. Das wär fascht in die Buchs gang. So. Jetzt awwer. Jetzt gehn mer wieder do rüwwer un dann gehn mer quasi komplett retour. Ich weeß net, ob's do noch was gibt oder ob's das jetzt schun war, awwer stimmt, oder? Hier unne uff dene Kronleuchter, do is noch immer nix, ne? Die sehn halt schun so aus, als sollt mer druffspringe, ne, oder? Awwer mir gehn jetzt mol ganz normal hier entlang, wo mir halbwegs sicherer Bode unner de Füß han. Awwer bis jetzt is das noch e bissje enttäuschend, jetzt wo ich das grad sieh, ne? Also das Ding bräucht mer eigentlich, do kennt mer richtig geil die Spinnewebe unner de Deck wegmache, oder? Das wär doch mo, das wär wirklich geil. Un das is sie jetzt, ne? Do fällt ja ach nix runner von de Tisch oder so, ne? Das bleibt ja alles druff. Kann ich die vielleicht kaputt schlage? Dann geh se hoch. Nee. Do nuff. Eher net. Ja, ne? Ich mein, was ma natürlich mache kann, mir könne hier uff die Schicht hier druff. Das geht, klar. Aha. Nee. Das sind Items, das is schon mal gut. Is halt die Frage, ob mich die Items jetzt vom Hocker haue, aber so rum wär wahrscheinlich besser, ne? Is halt die Frage, war das jetzt wirklich nur für die drei, vier Items irgendwie jetzt? Oder kommt do irgendwie noch so de große Knall am End? Ah, guck mal hier, guck mal da, guck mal, das hatte mir doch jetzt quasi noch gar net, ne? So, jetzt. Das is neu. Das is neu. Und jetzt geht's zum Bossgegner, oder? Ich mein, irgendwas muss do jetzt hier noch komme, oder? Der ganze Shit für nix wär jo wohl e bissje lame. Ah, jetzt mal ohne Scheiß, so e bissje zum Spinnewewe wische, das wär richtig geil eigentlich, ne? Guck mal, das kennt ich dann do alles wegmache, ne? Gut, ich han jetzt so viel Spinnewewe unner de Deck net. Ich saug die immer ab, aber ja, du musst jetzt so wieder jedes Loch musst du wieder durchschlafe, weil es kennt die irgendwo Item drin sin, ne? Nur um dann rauszufinde, dass doch keins do is. Aber gut, so is das halt in dem Spiel. Darum bin ich jetzt net langsam rund, weil ich hatt doch do irgendwie so Ingang gesieh, genau. Die Tür hier, die kann ich uffmache, oder wie is das? Ja, vielleicht. Oh, guck mal, die Handschuh, die stehn, die sin halt schon oldschool, ne? So die alte Fäustlinge, die ma so im Winter angezoge hat als kleines Kind. Aha. Ah, e bissje windig do, hä? Un rähne tut's aach. Aha, noch e Leuchtfeuer. Das is doch schon mal gar net schlecht. Mir hocke uns mal an, dann kriege mer unser Tränche wieder zurück, weil es kennt jo passiere, dass mer jetzt gleich irgendwie Bossgegner han. Ah, und das is dann wahrscheinlich hier die Brick, ne? Da geht's do hinner. Ah, ich tät sage, dass ich do schon mal war irgendwie. Aber ich mein, offensichtlich noch net, aber ich hätt echt gedacht, dass ich dort schon mal gewesen wär. Stopp, was war das? Ah, so. Aha, was is denn das? Ach, zu frieh gerollt. Spring mo weg. Nee, wart, stopp. So. Ja, das geht net. Das geht net immer durch die Wand zu rolle, ne? Trottel. Den hammer gemacht, ey, hä? Kapuze der adligen Göttersgalbe, Robe, bla, Armreif, alles dabei, stark. So, aber ich hoffe, dass do jetzt hinne noch weitergeht. Sonst wär's doch schad. Weil hinne is doch e Dier, oder? Hundertprozentig is do hinne e Dier. Hundertprozentig geht's do hinne weiter. Ah, das war jetzt ewe lustig. Doch, ich war jetzt, bin ich ganz ehrlich, jetzt richtig stolz uff mich, dass ich den so ausgetrickst hab. Bin ich ganz von allee druff komm. So, Alter, was gibt's do so viel Rune, ne, Ruinefragmente und ich weiß noch immer net, für was die gut sin. So. Bossgegner? Ja, nein, vielleicht. kennt natürlich ach sinn, dass dort so großi Rune gibt, awwer wär ich eigentlich der Meinung, dass ich die alle gar ingesammelt hab. Okay. Okay, okay, okay. Kommt mir irgendwie bekannt vor. Ich glaab, die Uffzüg sehen in dene ganze große Türme so aus, ne? Naja, schau mer mo. Un dann hätte mer eigentlich so ziemlich alles zusamme, um noch emol zu dem Bossgegner zu gehe. Ach, bin ich schon so, wenn ich ehrlich bin, net so richtig viel Luscht druff. Die hän mir das letschte Mol wirklich de letzte Nerv geraubt. Die zwee Helde. Weescht, un das Geile is, weescht, das war so zwee Phase hier, de Destroyer. Do han ich gedacht, geil, den han ich, ich tu schnell meine goldene Zweig kaputt mache, ja, un dann kommt's Shadow Monster, ey. Hätt ich mich kenne ufrege. Hätt ich mich kenne wirklich richtig ufrege. Mir hocke uns vorsichtshalber mo anne. So. Un dann gucke mer mo. Ach, das is doch e Fall. Das is doch e Fall. Scheiße. Gibt's do? Fluchmal des Todes, Erde, ne, Erbe der Sternengucker, ne, Sterngucker. Gucker. Gucke mer mo, hä? Was mache die Sterngucker? In die Luft gucke. Das is quasi die Alternative zum Hans Guck in die Luft. Erhöht die Weisheit, alles klar. Ja, ihr Leut. Jetzt gehe mir wieder retour, weil jetzt hammer hier eigentlich, würd ich sage, ziemlich alles abgehandelt. Wart mol, wo müsse mer do hin? Ah, hier war das, ne? Nein, doch. Ja, es müsst hier gewest sin. So, ihr Leut. Punkt 1, Ausrüstung. Mir lege jetzt die anner Mask an, weil diese Maske erhöht die arkane Energie. Gut. Dann legen wir das Sprungangriffe-Teil an. Vielleicht. Un vielleicht. Das war, glaub ich, noch ganz gut. Das sin von Talenten. Jetzt weiß ich nimmi genau, Talente, was das war. Uff jede Fall. So, das wär halt aa wahrscheinlich noch ganz gut, diese aufgeladene Angriffe. So. Was nemme mer da noch? Den finalen Angriff von Angriffsketten, das wär wahrscheinlich aa noch ganz geil. Nemme mer mol das, weil Sprungangriffe werre mer jetzt so oft net mache, bin ich jetzt ehrlich. So. Jetzt, was mache mer noch? Und zwar hier owwe. Mir han auch noch Folgendes. Wie rüst ich denn das jetzt noch mol aus? Wie war denn das? Ich glaub, das war hier am Ort der Gnade Raste. Und dann Arzneimischung. So, und jetzt hammer hier noch kriet Folgendes. Erzeugt Explosion, das brauche mer net. Dornenträne. Macht aufeinanderfolgende Angriffe stärker. Das wolle mer han. Ganz klar, so. Und dann, die wolle mer eigentlich gar net han, sondern was mir noch han wolle, war, glaub ich, die hier. Ne, die hier. Gesprungene Stachelträne für aufgeladene Angriffe. So, und dann Zauber erlernen. So. Und hier tun mer jetzt mol e bissje ufräume. Ich glaub, R is lösche. Geht das hier aach? Nee. Wie geht denn das? Hier. Ja, ich will den eigentlich ablege. Kann ma die net do einfach nur mol rausmache? Muss doch irgendwie gehe. Weil mir wolle jetzt Folgendes han. Klinge der Ordnung, nein, nein, nein. Ah, ich weiß net, es kann ach sinn, dass das irgendwie so Talente ware. Flamme, heile mich. Nein. Nein, nein, nein. Ach, jetzt hab ich wieder das Geknister am Start. Do muss ich gleich wieder das Spiel neu starte, weil ich net weiß, wie ich's sonst wegkriege. Ja, das is jetzt, glaub ich, so net so viel, was mir jetzt. Ah, du. Blitz. Ich hatt echt gedacht, do wär noch irgendwie was, was mir irgendwie ausrüste wollte. Schlägen Vergeltung. Durch Todespest. Ja, aber das sieht jetzt net so aus, als würden wir hier Truhe Kriegsasche, ne? Ich glaub, das war bei der Kriegsasche, ne? So. Jetzt muss ich mal kurz gucke, ob mer vielleicht hier. Also ich muss jetzt mal kurz aus dem Spiel raus, dass das Geknischter weggeht. Und dann geht's gleich weiter. So, jetzt wird's spannend, ihr Leit. Jetzt hammer eigentlich so ziemlich alles gemacht. Mir han die Kopfbedeckung geännert. Mir han die annere Träne am Start. Mir han die entsprechende Talismänner ausgerüstet. Gibt's noch irgendwas? Gibt's noch irgendwas? Ja. Was ma aa noch ausprobiere könnt. Wenn mer in die anner Hand e normales Katana nemme, dann kenne mer dort diese Kriegsasche druff mache. Und do gibt's jo, glaub ich, diese eine Kriegsasche, die quasi beim zwoten Schlag mehr Schaden verursacht. Dann könnt mer vielleicht mol gucke, ob mer die ausrüste. Und dann quasi diesen Schadensbonus aa noch krieche. Das kennt mer wirklich mol noch ausprobiere. Do gucke mer gleich mol, wie das is. Also. Und zwar, das heißt hier, da müsst mer quasi das hier ablege für das hier. Da hammer jetzt Giftschade druff. Ich mein, das is hier net schlecht, aber jetzt, ich glaub, hier kann mer jo aa nur in de Kriegsasche gucke, ne? So, und zwar, dadum, dadum, dadum. Klinge goldener Schlag. Das wär quasi hier die Mut der Königsritter. Kann mer hier net, Z, detaillierte Ansicht? Nee. R, Ansicht in der Mitte wechseln. Mut der Königsritter. Ein Talent, einzelne Eldenfürsten, haltet die Waffe vor euer Gesicht und sammelt eure Entschlossenheit, um euren nächsten Angriff deutlich zu verstärken. Das heißt, wenn mer das Ding aktiviere würde, dann hätte mer doch an der Stell eigentlich schon aa nochmol e Vorteil, würd ich sage, oder? So, passend uff. Dann mache mer Folgendes. Dann gehn mer hier zum Schmied, ja? Und der soll uns die Waff mol umwirke. Da hammer uff der Waff diesen annere Gedöns druff. Wo müsse mer do hin? Nein. Ich glaub, dort drüber anne, ne? Hier, oder? So. Und zwar Kriegsasche. So, und die entferne mer jetzt. So, und dann mache mer hier die anner Kriegsasche druff, hier die. Und zwar, jetzt weiß ich natürlich net, was mir do für, am beschte wär halt irgendwas, wo's danach noch zusätzlich mit arkane Energie skaliere tät, ne? Ah, hier, guck mol. Giftig skaliert mit Arkane und blutig, ne? Ah, hier, Okkult. B uff Arkane. Das is doch geil. Geschicklichkeit uff D is net so schlimm, weil mir sin jo uff Arkane, hammer jo deutlich mehr. Abwehrbonus spielt jetzt aa mol kee Roll. Dann nemme mer hier das. So. Und do is doch jetzt dann diese Kriegsasche druff, oder? Mut der Königsritter. So. Ja, wenn das jetzt halt aa net klappt, dann weiß ich halt aa langsam nimmi, ne? Aber das probiere mer jetzt, ob das hinhaut. So, ihr Leit. Jetzt werd's spannend. Jetzt geht die Poscht ab. Jetzt geht's rund hier. Oder aa net, ne? Also, passend jetzt im Hof. Steht's an, das losse mer so. So, was mer jetzt mache müsse, is hier Folgendes. Mir müsse jetzt die Waff in die Hand nemme. Oder mache mer das besser drin? Ich weiß net, ich würd's vielleicht drin mache. Ich weiß net, wie lang der Shit hält. Der hält jo normal net so lang. Mir probiere das jetzt einfach mol so aus. Also mir nemme zuerscht das Träne-Gedöns. Dann so. Jetzt gehn mer do rin. Jetzt geht's ab. Vielleicht, eventuell. Oder aa net. Bimmels Gleckche, Bimmels Gleckche, auf geht's. Geb mol Gas jetzt. So. Kolleg. Nix gebt's. Ah, shit, do han ich net mit gerechnet jetzt. Das Bewegungsmuster is wieder weg quasi. Nein! Hui. Nein. Nein. Ich. Ach. Das war jetzt noch net so der durchschlagende Erfolg, bin ich ganz ehrlich. Ich hatt mer do e bissel mehr davon erhofft. Ich hatt jetzt irgendwie gehofft, mir gewwe dem zwee, drei Schläge, dann is er weg. Das war so mei Hoffnung. Vielleicht sollt mer irgendwie uff Sprungangriffe gehe. So, jetzt passend uff. Also. Fläschelche. Dann gehn mer rin. Und dann dun mer erscht den annere, die Kriegsasche. Ne? So, Kriegsasche. Schlabbertränkche. Wow. Wow, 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 wow. Macht locker, macht locker. Gut. Wie locker. Nein. Nein. Ah, falsch Knäppche gedrickt. Shit. Ach, zu spät uff Springe gedrickt. Das is doch Scheißdreck. So. Oh. Irgendwie beim letschte Mol ging das eenfacher, besser, kä Ahnung. Solle mer vielleicht mo annerscht erum mache? Dann nemm ich mo de Mohgs Speer und der die Katanas vielleicht, eventuell. Also. Das Fläschelche. Dann gehn mer durch. Dann werd's hell. So. Also, hier, so, auf geht's. Schlabbertränkche. Wow. Ach, shit, mit dem zwotte, dass der ach noch explodiere muss. So Scheißdreck. Bin ich jetzt zu weit weg oder was? Das gibt's doch net. Uff jeden Fall bin ich doch net zu weit weg. So. Jetzt noch emol. Ach, das falsche Timing gehat. Ah jo. Wie hatt ich denn das beim letschte Mol nochmol gemacht? Ich kann mich doch gar nimmi so richtig dran erinnere. Wie war denn das beim letschte Mol nochmol? So, nochmol. Das Schlimme is, das is hier nur de Luschkopp. Das anner Vieh kommt hier hinne dran aa noch. Ach. Jetzt muss, is aa nochmol gut, du. Alter, ich bin doch weggesprungen. Ah, hopp, ey. Ja, genau, komm du mol von hinne und geb mol een. Jawohl, geb en Blutungsschade. Ja, Blutungsschade gibt, nimmt er nur net, ne? Ach, is mei Kolleg schun fort? Das macht sich jo gut. Do bin ich jo ganz uff mich allee gestellt, ne? Ja. Ajo, ajo, jo, jo. Tschüss. Jetzt, kä Ahnung. Jetzt kenne mer halt noch verschiedene Sache ausprobiere. Also, die erscht Sach, die mer mol ausprobiere kenne, wär jetzt quasi, dass mer hingehe un sage, mir nemme mo hier, ich glaab, gege Eisschade is der schon eher anfällig. Un die zweit Geschicht is, dass mer irgendwie sage, mir nemme hier vielleicht hier so Ding. Un dup, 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 dup. Das Ding hier. Ja, in der Hoffnung, dass mer hier e bissje schadensresistenter sin. Versuch is es wert. Werd's was bringe? Wahrscheinlich net. So, also. Fläschelche. Durch. Is schon hell, oder? So, klingelt's Gleckche. Nemm dei Schlabbertränkche. So, jetzt lenksch du den mol ab, Kolleg. Genau, lenk den mol e bissje ab. Gut. Ja, der misst halt länger drin stehe bleibe, ne? So, jetzt is er eisig unterwegs. Ach, fick dich doch. Ajo. Spring weg. Ach. Das mit dem Eisschade is, glaub ich, wirklich gar net so bleed, oder? Das mit dem Eisschade is, glaub ich, wirklich gar net so schlecht. Is halt die Frage, ob mir jetzt unserm Knilch aa noch so das Ding in die Hand gebe oder net. Ich weiß halt net so genau, ob der damit umgehe kann. Mir hon's halt über, also quasi unser Skill is halt überhaupt net dofür ausgelegt, ne? Also mir han jo eher uff Arkane und das is, glaub ich, Geist oder Weisheit oder sowas. Das is halt. Ach, ajo, jetzt mach schon mol locker. Ja, geh du nur durch, bleib drin stehe, so bleed wie du bisch. Genau das muss ich mache. So, du, pass uff, kriegsch nochmol e bissje, do kannsch du einwandfrei drin stehe bleibe. Jo. Was willsch du jetzt do mache, hä? Hosch halt verlor. Ich muss do, glaub ich, einfach taktisch ach cleverer rangehe. Ich weiß net, wenn der do hochspringt, do muss ich einfach, oder do müsst ich einfach gucke, dass ich irgendwie hinner dene komme. Denk ich. Nur der hat ja ach kee Problem damit, sich mitte in de Luft einfach mol zu drehe oder so, ne? So. Ach. Zu weit weg, hä? Nee. Ja, komm grad do durchgeloff. Ja, wie denn? Ja, ich muss do in dene rinspringe, ne? Oh, fuck. Ja, awwer jetzt mol was anneres. Das mit dem Rinspringe hat ewe, glaab ich, ganz gut funktioniert, oder? Kennt mer vielleicht doch nochmol ausprobiere. Kennt mer vielleicht doch nochmol ausprobiere, ne? Dass wenn er so dann angehupst kommt, dass mer versuche, so in den rinzurolle. Dann sin mer so, soll ich schon sage, relativ nah dran, für de nächste Schlag zu setze. So. Ah jo. Dem han ich nicht gerechnet, allewei. Ach shit, jetzt hat er mich doch noch getroff. Ach, das is einfach, du bisch halt einfach direkt dot. Uff der Stell bisch du do dot. Ich krieg doch immer Panik, ey. Do meen ich immer, ich misst abhaue, awwer wahrscheinlich wär's sinnvoller, quasi ins Getümmel sich rinzustürze. Fuck. Fuck. Und ich bin jetzt ganz ehrlich, bisher bin ich von den annere Träne und dem ganze Shit noch net so begeistert. Ich jetzt mol ganz ehrlich. Und dass dich do jetzt irgendwie übermäßig mehr Schade mache tät, kann ich jetzt so uff Anhieb aa net erkenne, wenn ich noch ehrlicher bin. Uh, das war awwer die falsche Richtung, oder? Alter, warum trefft der mich dann überhaupt? Es geh mer langsam awwer weg die Idee aus. So, jetzt. So. Mir probiere das jetzt einfach mol ohne die Kriegsasche. Einfach, damit ich mol e Gefühl dafür kriege, wie mer vielleicht gege dene kämpfe kenne. Ah, jo, es is in Ordnung. So. Super. Ah, das is halt, weescht, wenn er dich eemol getroff hat, ne, dann hoscht das falsche Timing und dann geht do quasi nix mehr. Bissje schad. Ich meen, kä Ahnung, ey. Kann mer halt noch so Ding sich anlehe. Ah, das war's dann halt aach, ne? Sprungangriffe, ja. Na, vielleicht doch dann de erschte mol Sprungangriff setze un dann vielleicht, kee Ahnung. So. Eemol. Zweemol. Abmarsch. Nein! Hat er das jetzt wieder gesieh, wie er sich do wieder gedreht hat? Ja, es war halt scheiße jetzt. Nein! Wenn der sich net wegbeame tät. Wenn der sich net wegbeame tät. Also, ich weiß jetzt net, hammer do noch irgendwas? Verstärkt die Angriffskraft von Talenten. Das. Talenten. Was sind dann Talente? Sind das Talente? Weil das annere, das hier sind ja Kriegsasche. Aufrufungen. Wie kriege mer so e Ding an de Start? Die kriege mer awwer, die muss mer dann hier ausrüste, oder net? Zauber lernen. Ich hätt jetzt echt. So, genau, do is er doch. Goldener Schwur. Na ja, dann mache mer das halt. So, also. Gut. So, jetzt müsse mer mol gucke, in was für einer Reihenfolge mer das mache. Was war denn das annere Teil hier noch? Wo hammer das? Hier? Nee. Hier. Flamme gibt mir Kraft. Okay, dann du mer die Ammo noch ausrüste. Awwer wenn er ewe uffgepasst un das Rinrolle war jetzt gar net so dumm an der Äder an der Stell, ne? Muss mer jetzt halt vielleicht mol gucke, dass mer die richtige Stelle erwische. Flamme, gib mir Kraft. Hier lang. Un dann geh mer hin. Solle mer direkt nochmol de Mohgs Speer in die Hand nemme? Eigentlich war das mit dem Frostgedöns gar net so verkehrt, ne? Ja, mir lossen se mol so. Also, zuerst nemme mer jetzt die Arznei. So, dann nemme mer hier, warte mol. So. Dann nemme mer das Ding hier. So. Dann nemme mer das Ding hier. Und dann gucke mer mol, was abgeht. Ja, ach shit, jetzt han ich vergess, hier das annere noch zu mache, ne? Ja, is egal jetzt. Mir probiere das jetzt mol aus. Ja, es hat schon wieder gut geklappt. Ja, das is awwer, ja doch, das is eigentlich jetzt gar net so schlecht. Das zeppt jetzt schon ganz gut rin, tät ich sage. So, das musste jetzt irgendwie machbar sin. Gut. Auf ein Neues. Ja, es kann sin, dass mer dann das annere Ding in beidhändig nemme müsse, damit das funktioniert mit diesem, der zwote Schlag zieht mehr ab, ne? Das weeß ich jetzt halt wirklich net. So, jetzt. Goldener Schwur. Ach. Goldener Schwur. Flämmche gibt mir Kraft. Nemme mer das Ding noch. Und dann geh ich do rin. Hopp, auf geht's. Gib Gas, Junge, gib Gas. So. Als allererstes Sprungangriff. Stopp, stopp. Shit. Ach, das Wegbeame war jetzt wieder die Leit verarscht. Schon grad wollt ich druffschlage, beamt er sich weg und tut mir hier diese Explosion unnerjubele. So, goldener Schwur, Arzneimittel. So, noch emol. Also. Zack. Zack. Auf geht's. Zack. So, und Abmarsch. Ach, das annere hab ich jetzt vergesse. Egal. Muss jetzt reiche. Jetzt is er fällig. Ach, shit, ey. Ja, das in den rinspringe, das is richtig gut. So, jetzt is die Frage, ob mer jetzt wirklich da noch die Mimik hole und dann sieht die Sach doch schon mol gar net so schlecht aus, oder? Das misst doch irgendwie machbar sin. Awwer wenn ich halt die Mimik rufe, dann krieg ich so schnell kee Schlag gesetzt, ne? Was hammer jetzt für Talismane hier ausgerüstet? Ich weiß halt net, was Talente jetzt sin. Ach shit. Hier, Talente. Angriffskraft von Talenten. Ja, ich weiß jetzt net, steht, sag mer, losse das jetzt mol so. Das hier, das macht aach Feuerschade und Blut. Also, Folgendes. Einmal. Goldener Schwur. So, jetzt Tränche. Goldener Schwur. Flamme gibt mir Kraft. Und Abfahrt. Ich tät mir gern die Mimik uffhebe. Ich han doch uff Springe gedrickt, verdammt die Scheiße. Warum springt denn der immer net? Das regt mich halt aach so bissje uff, do find ich immer, dass der einfach nicht in der Lage is, also, der kann doch mol e Schlag abbreche, wenn ma uff Springe drickt. Wenn se ääne dann unbedingt bestrafe wolle, kennte se ja aach hingehe und sage, gut, wenn du abbreche duscht, dann duscht awwer trotzdem die FP verbrauche. Das kennt ma ja aach sage, ne? Alter, allewei is es awwer ganz raulich do mit em Internet. Jetzt sin mer widder im grüne Bereich. Ewe war mer im rote Bereich. So, un das Eisstäbche, das dun mer jetzt aa nochmol austausche durch de Mohgs Speer, weil der macht ja aa Flammeschade. Un für Flammeschade sin die Dinger, die ich hab, eigentlich ganz gut. Guck mol, der Mohgs Speer macht weniger Flammeschade wie, ne? Dup, dup, dup. Also, einmal. So. Was macht der denn jetzt? Nee. Ach. Ah, ich muss das gar net beidhändig nemme, oder wie is das? Oder is das irgendwie so, wenn ich's beidhändig nemme? Ach, jo, das war jetzt, kann ich doch jetzt widder vergesse. Muss ich jetzt erscht mol das Tränkche do nemme. Shit. Arschkeff, du. Ich springe do zu schnell weg. Ich misst besser in den rinspringe irgendwie, glaab ich. Weil wenn ich in den rinspringe, dann haut er irgendwie an mir vorbei un ich bin nur hinner dem. Das is halt schon ganz geil. Awwer eigentlich, ich finne, mir han's jetzt so von de Sache her. Ich finne echt, mir han's jetzt. Un jetzt gehn mer trotzdem hin. Wart emol. Arkane B is natürlich net schlecht, ne? 247 plus 364. Ich weeß net, ich tät's halt, glaab ich, weg schon fascht losse. Was ich jetzt halt schon emol gern mache tät, is, dass ich do owwe mol von diesen Slots e paar rauskrieh. Das muss doch irgendwie gehe. Hier, entfernen. Ich wusst doch, dass er is. Warum is denn das vorher net gang? So. Is mir jetzt egal. So, ah, jetzt pass mol uff, was mer jetzt noch ausprobiere, wo ich mir jetzt net sicher bin. Wenn ich jetzt hupse un so mache, dann schlaat er, schlaat er dann mit beide? Wenn ich springe un so mache? Nee. Also ich muss dann quasi springe un schon de rechte Angriff mache, denk ich. Ja, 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 ich glaab schon. So. Also, auf ein Neues. Tränche. Goldener Schwur. Gut. Flamme gibt mir Kraft. Gut. Anneres Schwert nemme. Un Abfahrt. Shit. Shit, shit, shit. Ach, Scheiße. Alter, loss mich doch jetzt mol mei Schlabbertränkche nemme. Wie ich das mit dem Weghupse mache soll, weiß ich aa noch net. Also grad diese Attacke, wo er sich wegbeamt, wo bin ich dann am beschte? Weil er macht jo, glaab ich, so Flächeschade, ne? Also so um sich drumherum. Das heißt, do misst ich dann schon gucke, dass ich e bissje weiter von ihm weg bin, oder? Un es is halt wirklich die Frage, ob ich jetzt am Anfang wirklich den Sprungangriff mache. Oder ob ich net vielleicht sahn, mach dann jetzt. Ach. Shit. Ach, der hat einfach diese Angriffs-Serie, die der startet, die is einfach so fucking eklig, ey. Aber das is, glaab ich, der richtige Build für den jetzt, für uns. Glaab ich schon. Mir han jetzt quasi, also mir kriegen den jetzt eigentlich relativ schnell uff 50 Prozent runner. Jetzt is halt nur noch die Frage, was mache mer mit den annere 50 Prozent? Ja, ja, es werd zu mache sin, oder? So, einmal. Zweimal. Abfahrt. Es is halt ach die Sach, ne? Sin mer vielleicht sogar noch besser dran, wenn mer wenn mer die Waff in quasi zwee Hänn nemme. Nein! Nein, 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 nein! Stopp jetzt, stopp, stopp, stopp! Alter, geh mer jetzt mol net uff de Sack, du Hopp. Ich kennt jo ach die Mimik nochmol rufe, aber mei Hinnergedanke is halt, wenn mer uns die Mimik uffhebe für des Elden Beast hinnedran, ja? Dass es uns dort halt dann frisch, kraftvoll de Arsch rette kann. Das wär jetzt quasi so de Gedanke. Hat er jetzt beide irgendwie in der Hand? Ich glaub schon, ne? Also, ja, ich weiß net. Vielleicht mache mer das jetzt echt, dass mer gleich die Mimik rufe und dann. So. Abfahrt. Ach, das is doch de greeschte Beschiss, dass er do noch net emol getroff werre kann in der Rotzanimation do. Wenn ich in meiner Schlaganimation bin, kann ich aa getroff werre. Was is das dann für ein Beschiss? Ey, mit einem Schlag rotzt der dich do weg, ey, das gibt's doch net. Das is, also das raff ich einfach net. Dass der, also wenn ich so Schlaganimation mache, dann treffe die mich doch aach. Warum hat denn der jetzt quasi, ja, wie soll ich denn sagen? Sonderstatus. Nicht zu glaawe. Is nicht zu glaawe. So, jetzt du rin. Na. Ja. Guck mol, kann ich schun net runnerfalle. Ich bin jetzt davon ausgegangen, dass ich do safe runnerfalle kann, oder? Ja, awwer das is halt schun eigentlich, tät ich sage, die richtig Taktik. Wo müsse mer hin? Wo müsse mer hin? Ah. Ich hab alleweil gedacht, was han se denn jetzt geschafft? Han se jetzt de Ingang fort gemacht, weil ich zu oft gestoppt bin bei dem, hä? Ja, jo Gott, was weeß dann ich? Do sieht mer halt aach vielleicht einfach, dass mei Skill-Level vielleicht net grad das Greeschte is, ne? Ja, das muss mer halt so sage. Weil ich bin jetzt Level 185 oder so. Un grundsätzlich is es hier jetzt net unbedingt so gedacht, dass de, ja, was jetzt net so gedacht, awwer zumindestens mo, tät ich mo sage, is es schun so geplant, dass mer dene Gegner aach mit nem geringere Level mache kann. Denk ich mo. Alter, bin ich jetzt zu dem geschleudert worre, hä? Jo, hau. Spring weg. Ja, das is wirklich, do muss ich hinnerne springe, ne? Wenn ich hinnerne springe, nemm ich do kee Schade. Das hab ich jetzt ewe schun wieder festgestellt. Shit. So, jetzt, Kolleg, jetzt bisch du dran, jetzt bisch du hinner em. Komm, gib em. Ja, doch. So mache mer's. So mache mer's. Jetzt is er fällig. Ich hab's im Urin. Jetzt kriegt er sei Schläh. So, jetzt so vorbereite. Hier, so. Jetzt kriegt der Bub sei Schlee. Das kann ich eich verspreche. Naja, verspreche is vielleicht e bissje übertribb, aber jetzt kriege mer ne. Eemol. Zweemol. Stark. So. Babum. Und Abmarsch. Jetzt hätt ich eigentlich noch das Schwert noch in die anner Hand nemme müsse, ne? Warum macht denn der manchmol net dene schwere Angriff do? Alter, ich bin wirklich gesprungen, ey. Ich bin wirklich gesprungen. Das is eigentlich ewe richtig geil geloff. Ich versteh ach net, warum ich jedes Mol 's Falsche quasi mache, um do die Waffe zu wechsle. Und jedes Mol denk ich, diesmol mach ich's richtig rum. Ich mach's genau annerscht rum wie beim letschte Mol. Ich mach's wieder genauso. Naja. Also. Eemol. Zweemol. Zack. So, und Abfahrt. Wie is denn das, wenn so Buff irgendwie 30 Sekunde wirkt und ich hab do Zwischensequenz? Werd das dann, zählt das zu dene 30 Sekunde oder werd das abgezoge? Nein! Gut, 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 gut. Perfekt, stark gemacht, stark gemacht. So, jetzt müsse mer. Nein! Das war's falsche Knäppche. Shit. Ah, shit. Ah, shit. Uh, nein. Wenn dich halt die erscht getroffe, do hoscht du überhaupt kee Chance mehr. Jetzt is mer grad ingefall, jetzt muss ich schon den annere Hohlblock wieder mache. Wenn du halt den erscht, wenn dich dieser erste Energiestoß treffe tut, und dann is er halt quasi so gestunt und do kann er sich halt gar nimmer bewege, ne? Is halt ach scheiße. Ach, ja, naja. Mer muss jetzt ach fairerweise sage, ich hatt eigentlich für dene Kolleg ewe schon wieder zu viel Fläschelcher gebraucht. Das muss einfach mit weniger abgehe. So. Abfahrt. Normal von 11 Fläschelcher viel mehr wie zwei, die annere brauch ich halt. Ewe lief das deutlich besser, bin ich jetzt ganz ehrlich. Welche? Der hat ach immer neie Idee. Do schlaat er uff de Bode normalerweise un dann is er jetzt erscht mol fertig mit seiner Combo un jetzt meent er, er misst do noch mol eemol um sich drumherum schwade. Ich bin do dann aach, vielleicht bin ich jo, geb ich jo zu, dass ich do manchmol e bissje zu forsch bin. Zu ungeduldig. So, eins, zwei, drei. So. Nein. Ach du Hohlblock. Gut. So. Am beschte is, mir nemme jetzt gleich so eens un dann mache mer hier Abfahrt. So. Alter, was eine Reichweite, ey. Guck der das doch mol an, das is doch net normal, ey. Spring mol weg. Ach, mit dem Flammerotz do jetzt. Ich glaab, do sin mer mit de Katanas aach besser bedient, weil die sin eenfach e bissje flinker unnerwegs. Das muss mer halt schun sage, ne? Bis der dene schwere Speer mol in die Luft gedrickt hot, so vergeht jo halb Johr. Also. Einmal. Zweimal. Dreimal. Zack. Un Abmarsch. Ja, dene kann ich angreife. Nein, ich hab... Ach, ich hab nicht gesieh, wo der Hohlblock rumflitzt, allewei. Ich hab gedacht, mei Kolleg wär er. Ah. Es is doch wirklich net zu glaawe, dass do... Herrgott, Dunnerwetter noch emol. Das werd jetzt zu schaffe sin. Ich meen, es is halt ach de Endboss. Klar, awwer hopp. So, nee, jetzt pass uff. Jetzt nemmsch du die anner Waff noch in die Hand, zack. Un jetzt Abfahrt. So. Ah, stopp, stopp. Stopp, wart kurz. Stopp, stopp, stopp. Ja, nee. Ich han doch stopp gesaat. Du bisch ach eenfach unfair. Heerscht du bal uff, heerscht du bal uff, do uff meine Kolleg druff zu schwade. Hon er gesieh, wie er sich so scheen im Schlag umgedreht hat, hä? Ja, jo, halt, ne? So. Gut. Nein! Ach, Scheiße. Stopp. Stopp. Ich sieh überhaupt net, wo ich bin. Hallo. Do hinne sin mer. Okay, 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 was macht's jetzt? Nein, spring doch drüber. Stopp. Shit. Scheiße. Wo is er? Ach. Eieiei, was denn das? Ich seh nix, ich seh nix, ich seh nix. Ach, mei Kolleg is schon wieder weg. Nein, wo kommt denn das jetzt wieder her? Ja, jetzt werd's langsam bitter, ne? Nein. Shit, verdammt die Scheiße. Normal dürfte mir bei dem erschte überhaupt kee Fläschelcher verliere. Und das Schlimme is, mir hätte jo noch genug von dene komische Träne oder was denn jetzt Saat, um noch so Fläschelcher zu kriege. Aber mir kriegen's jo net. Arschläschelcher, du. Also. Zack. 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 Uffülle. Waff wechsle. Abfahrt. Ach so, jetzt hab ich vergesse. Na gut. Ich weiß eh net, ob das funktioniert mit dem zwote Schlag oder ob ich do quasi nur mit dem Schwert durchschlagen muss, damit das funktioniert. Arschloch. Ich mein, eigentlich, der is jo machbar. Der is jo wirklich machbar. Aber es is dann halt schon so, also wirklich asozial. Also das is jo eigentlich kee Zwei-Phase-Boss, das is jo Vier-Phase-Boss oder Zwei-mol-Zwei-Phase-Boss, wie auch immer. So. Gut. Und Abfahrt. Ich weeß net, ich han jo gesaat, irgendwie, mir probiere dene do e Stund zu mache oder so, awwer ich han jo dann aa irgendwie den Ehrgeiz, den wirklich zu packe jetzt, ne? So. Dann fülle mer das schun mol uff, damit mer gleich durchlade kenne. Ich misst mol so Timer mitlaafe losse, wie lang jetzt quasi so dieser Bosskampf do quasi dauert. Alter, jetzt reicht's aa noch mol. Genau, jetzt geh ich mol do drüwwe zu dem anner. Dass der so im Schlag einfach rummache kann un uff jemand annere druffschwade kann, ne? Ja, das war jetzt scheiße. Shit, shit. Gut, gut. Nein! Ach, scheiße. Jetzt hab ich wieder das falsche Knäppche gedrickt. Was macht der dann jetzt? Alter Schwede, ey, wie kann er nur so dumm sinn? Un jetzt? Bleib nur do. Brauchsch net abzuhaue. Jo, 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 jo. Aha. Ja, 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 ja. Nein, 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 nein. Nein, stopp. Du siehsch halt net, was er schafft mit seine 50.000 Tentakel, ey. Du siehsch net, schwingt er jetzt seine Kopp oder es Schwert? Siehsch halt net. Also ich sieh's net. Vielleicht bin ich ach zu bleed vor. Das macht jo Sinn. Insgesamt war ich awwer eigentlich ganz zufriede. Den erschte hammer ganz gut gemacht. Mir sin mit relativ viel Fläschelcher zum zwotte gang. Die Mimik war noch relativ lang do. Mir han fascht 50 Prozent Energie von dem. Ich hab mich halt zwischedurch so paar Mol verhaspelt. Das war halt e bissje ungünstig, ne? Awwer ansonschte war's, find ich, jetzt schun mol gar net so schlecht. So, jetzt fülle mer das nochmol uff. Un dann Abfahrt. So. Ab geht's. Alter, ich wollt eemol schlaan un wegspringe. Un warum meent er dann, er misst fünfmol schlaan? Ich versteh's eenfach net. Ich mein, das liegt ach domit zusamme, oder hängt ach domit zusamme, dass wenn ich do druff dricke, dass es die erscht mol 30 Sekunde dauert, bis der mol anfängt zu schlaan. Un dann denk ich, ach, er hat's net gemerkt, ich drick noch emol druff un dann hat er beide Inputs. So, komm, eemol. Zweemol. So, noch emol. So. Jetzt losse mer mol den blaue Balke. Dann gucke mer, ob mer en vielleicht im Kampf uffülle, weil ich kennt mer halt schon vorstelle, dass mer halt des bissje einfach brauche für des Elder Beast noch. Ach, falsches Timing gehat. Ah jo. Nein, nein, nein. Was is das dann für eine Reichweite? Wissen er, am geilste wär's doch einfach, der wird in der Mitte stehe, wird sei Keul irgendwo in de Bode ramme und quasi die ganz Plattform wär quasi dann mit diesem Heiligschade belädt. Das wär eigentlich so der richtige Angriff für dene. Das passt so genau zu dem Spiel dann. Ich mein, man muss es jetzt halt sagen, wie es is. Dann spiel ich das Spiel halt net durch. Is dann halt so. Hab ich noch was vergess? Ah, ja. Ich mein, was soll ich denn jetzt mache? Ich kann's jetzt net mehr wie probiere, ne? Wenn er den Angriff macht, der is einfach scheiße. Ich bin doch gesprungen. Warum funktioniert denn das net dann? Also, manchmal funktioniert's und manchmal net, das versteh ich net. Es muss doch zu mache sin, das gibt's doch gar net. Da sin schon ganz annere gepackt. Mit Sicherheit ach welche, die vielleicht noch schlechter sin als ich. Das muss doch irgendwie zu mache sin jetzt. Ich glaab, ich han jetzt alles. Wow, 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 shit. Was e Reichweite. Du muscht doch ach mol gucke, dass du nochmol an dene irgendwie drankommsch. Guck mol, in was für Richtung der schlaat und ich krieg's hinner dem ab. Das is doch net normal. Also du. Jo, ich hätt mich jo heile kenne, awwer ich hab mer halt gedacht, ich brauch die Fläschelcher fürs Elden Beast. Und wenn ich den jetzt gleich gepackt, und das wär nur noch zwei, drei Schläg gewes, dann heil ich mich. Das war so de Gedankegang. Awwer es is halt in die Buchs gang. Was soll ich denn jetzt sage? So is es halt. Abfahrt. Nein, weg, weg. Uh. Ja, ja. Is recht. Is recht. Ja, das is mir schon klar gewes. Arschkeff, du. Das is jo der Angriff, wo du wieder net treffe kannsch, ne? Is wie so Berserker, weesche? So kleiner Rambo, einfach überall druffgschlaa, was sich bewegt, zack. Einmal. Zweimal. Dreimal. Und das noch. Und Abfahrt. Is halt blöd, dass ich die Asche beschwöre muss, wenn ich hier drin bin, ne? Wenn ich die nämlich drauße beschwöre kennt. So. Nein, wieder is falsch. Ach. Ja, kee Ahnung, hat er das jetzt genomme oder net? Wahrscheinlich jo net, ne? Nein! Ja, ne, stopp, stopp, stopp. Wo bin ich denn jetzt? Scheißdreck, du, ey. Alter, nee, nee, nee. Was gibt denn das, wenn's fertig is? Ah, jo. Ich bin hochgesprungen. Wann soll ich denn do hochspringe? Erzähl mir's doch. Als wenn sich immer die Panik breit macht, ne? Wenn ich dann meine, komm, jetzt kurz vor der Zwischensequenz han ich halt noch so bissje Zeit, um noch mol Fläschelcher zu trinke und so diese Beschwörungsdinger do zu nemme und so, ne? Und dann will ich das immer noch mol schnell mache, aber dann kommt die Zwischensequenz und es geht los. Und dann han ich halt noch net wieder alles am Start, wie ich's brauch. Und dann geht die Panik los. Dann werd wild alles gedrickt, was sich bewegt. Und ja, ja. Ja, es is es halt, ne? So, Kolleg, jetzt kennscht du mo, stopp, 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 stopp. Ah jo, das is mir schon klar. So. Jetzt han ich wieder das Falsche genommen. Ich weiß net, ey, das is aber ach echt kompliziert in dem Spiel, dass du so viel tausend verschiedene Eingabemaske gibt und Gedöns. Alter. Und was is denn jetzt? Keine Ahnung. Keine Ahnung, was das war. Keine Ahnung. Ich weeß es net. Ich hab kee Ahnung, was das jetzt ewe für e Angriff war. Das erschte Mol, dass ich so komische Angriff seh von der. Ach, welche? Alle Sache do unne in dem Ding tut mer irgendwie mit E nemme und dann uff eemol do owwe die Dinger, die halt net fertig. So is es halt, ne? Lass mich doch mol weg, du. Ach, du bisch doch e Arschloch, ey. Ja, ja. Is klar. Ja, guck der mol die Reichweite an, was der do abdeckt. Das is doch net normal, ey. Kleeni Vorwarnung, mir mache gleich e kleeni Paus. Also jetzt net ewig, awwer so 2, 3 Minütcher. So. Ja, das is aach eenfach, ich weeß net. Also, ich muss do aach eenfach cleverer spiele. Ja. Cleverer spiele, ne? Genau so hab ich mir das vorgestellt. Alter, was e Reichweite. Alter, guck dir das mol an, das geht bis do hinne. Guck mol, wo der steht. So. Kann mer eigentlich also zwische dem erste un dem zwote Boss, kann mer do irgendwie uff, ne, Pause gibt's in dem Spiel jo gar net, ne? Also selbst wenn ich uff Escape dricke, do laaft die hinne dran de ganze Shit weiter, ne? Das war nix, ne? Was denn jetzt? Alter, ich hatt doch quasi volle Energie un ee Schlag un fort is er, ey. Langsam verliersch du echt die Geduld. So. Ja, es is halt immer e bissje bleed, ne? Wenn ich will dann halt dene relativ schnell fertig schon, weil sonst mei Mimik quasi im Arsch is. Ja, das is halt, welche? Willst du halt jetzt? Ah ja, jetzt, sag nochmol gut jetzt. Ja, is klar. Ja, jetzt sieh ich wieder nix, ne? Is mir schon klar. Ja, jetzt bin ich wieder im Arsch, ey. Warum? Weil ich net hinnerkomm bin rechtzeitig. Ich bin eigentlich jo mit dem Build, wie er jetzt grad is, eigentlich jo wirklich noch zufriede. Es is, muss ich jetzt wirklich sage, ich bin jetzt eigentlich, ich mache relativ gut Schade. Ich hab dene relativ schnell bei 50 Prozent, bei unner 50 Prozent. Un das wär ja ach gar kee Thema, wenn das dumme Vieh hinne dran net wär. Ach nee. Geh doch einfach mol do durch jetzt. Hier Leit, E un R, also R is Schlabbertränkche un E is quasi jo Interaktion. Leit natürlich direkt neweneinander, ne, dass dich ach jo net verdricke kannsch un so, lauter so Geschichte halt, ne. Ach, der letschte war e bissel bleed jetzt. Ja, das, ja genau, das war schon mol net für mich. So, kann ich ihm jetzt vielleicht noch e Schlag gewwe, du Hohlblock? Natürlich net. Muss ich wieder ankomme? Jawohl. Geht doch. Ja, wieder es Falsche gemacht. Stopp, stopp, stopp. Stopp, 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 stopp. So. Was macht er jetzt? Was macht er jetzt? Scheißdreck macht er jetzt. Ja, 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 ja. Ja, ja, do bin ich jetzt außerhalb. Kolleg, du muscht doch do abhaue. Shit. Shit, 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 shit. Was jetzt? Nein, nein, nein. Folgende Überlegung. Sprungangriffe mache mer jetzt hier quasi net. Das heißt, do kennt mer schon mol Talisman nemme gege diesen Halik-Schaden. So, de Rest würd ich jetzt vielleicht mol losse. Obwohl. Was passiert, wenn mer das Ding do ablehe? Ja, un das brauche mer für die Anrufung, ne? Ja, ja, na, ja, verstehe. Das knistert das wieder. Warum knistert denn das immer? So. Das is echt mega komisch, warum das immer so knistere tut. Kann mer das vielleicht mal irgendjemand erkläre? Ich mein, das muss jo Grund han. Ah, jetzt is weg. Gut. So. Einmal. Zweimal. Dreimal. Viermal. Und Abfahrt. So. Kolleg, komm her. Wenn er dene Angriff macht, dann is direkt alles im Arsch. Alter, loss mich doch mo dann was trinke, ey. Das is doch net normal. Der macht der fünf Angriff hintereinander, ey. Was hat er an der für e Ausdauerleischt? Von links nach rechts, de ganze Bildschirm lang, oder was? Das is halt die Geschicht. Ich find, also das, so Sache, die reg mich dann uff un die mache, das find ich aa unfair. So. Jetzt noch das anner Ding. Flamme gibt mehr Kraft. Bitte net zu knapp. So, zack, so. Warum hatt ich denn ewe so viel ab... Ah, ich glaub, ich weiß warum, weil ich das eine Siegel zwischendurch abgelegt han und dann die Leist nimmi komplett voll war, ne? Nein. Jo, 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 jo. Ich glaub, es geht los. In dem Moment, wo ich uff Springe dricke, meent er, er mischt mir das Ding quer durchs Kreiz jaen, ey. Das Ding is halt, ich merke halt nicht, dass diese komische Medaillons oder Talismane, Männer, wie auch immer, dass die irgende Auswirkung hätte. Merk ich halt nix davon. Aus meiner Sicht kriegst du jetzt genauso viel Heiligschaden wie davor aach. So. Ja, ich wollt. Ey, du drickst druff und dann merkst du, shit, ich muss wegspringe und dann is halt rum. Was? komm, do war so viel Platz, ey, do war so viel Platz. Also so, ja, uffm Bildschirm abgemess, ne? Das is hier im Spiel viel mehr. Steht halt da, mir han jetzt halt quasi so ziemlich alles ausgereizt, was es irgendwie aach nur entfernt auszureize gibt. Jo, wieder des falsche Knäppche gedrickt. Komm, geh einfach rin un halt die Klapp, ey. Ach. Kerl. Bisch e Kerl. Kerl wie L. Wie's weitergeht, kennt er eich dann selwer mol iwwerlehe. Is halt welche, was der Shit halt für eine Reichweite hat, ey. Wieder des Falsche gewes. Komm du her, komm du her, komm du her, komm du her, komm zu mir, komm zu mir. Nee, zu mir. Ach, du bist doch ein Trottel, ey. Nein. Ja, shit. Shit. Oh, fuck. Och, hopp, One-Hit, ey. Wenn mer das Vieh irgendwie stunne kennt oder so. Ich weiß net, soll mer den nochmol ohne die Mimik probiere, awwer die brauch ich halt schon, fer so bissje Ablenkung zu han. Dass ich in Ruh meine Shit mache kann, dass ich in Ruh hier nochmol Fläschelche nemme kann un so. So, devor is die halt einfach Gold wert. Weescht, is de anner Kolleg abgelenkt, dann kann ich em von hinne durchs Kreiz schlitze. So, devor is die halt schon richtig geil, ne? Jawohl. So is gut. Ich versteh net, warum dieses hinner dene Springe manchmol funktioniert un manchmol net. Ja, do kann er jetzt wieder net. Ja, jetzt bin ich wieder in de Scheiße drin. Guck, der hat doch in die ganz anner Richtung geschlaa. Der hat doch nur links geschlaa. Ich schon hinner dem gestann. Oder sa mo schräg hinner dem. Weescht du, schon so, ich mein, also aus meiner Sicht weescht du schon so e kleens bissje verarscht von dem Spiel. Hammer vielleicht noch irgende Rüstung, die mer anziehe kenne, die vielleicht gege Heiligschade oder so gut is? Heilig. 13, 12, 13. Ja, do unne. 13,5. 14,5. 13. 11,5. Also, die wär wahrscheinlich ganz gut. Na, die wiegt natürlich ach sackeviel, ne? Do hab ich dann halt zu viel Last am Start. 11,9 wär awwer jo ach noch deutlich besser wie das, was ich aktuell han, ne? 11,9. Ey, is jo doch große Last. 9,5. Ich kennt natürlich de Speer ablehe. Den benutze mer aktuell jo eh net. Do wär halt die Sache, ob mer den vielleicht net doch dann nochmol benutze mischt. 10,2, hier, 13,2. Wenn mer das Kleidche do anzieht, ich mein, hier 13,8. Ja, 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 das sieht eigentlich ganz gut aus. Stulpe. 3,3. Hier, 3,3 un is noch leichter. Guck mol do, 3,6. Gut. Beinschutz. 7,6, 7,7. 7,7. Dup, dup, dup. Also bis jetzt war's so 7,6, 7,9. Naja, dann wär das do ja wahrscheinlich am beschte, ne? Sieht mer zwar scheiße aus, awwer was soll's. Also, nochmol. Einmal, zweimal, dreimal, viermal. Abfahrt. Es werd halt net viel bringe, ne? Awwer was is, ich hab jetzt halt irgendwie, gehn mer halt langsam die Optione aus. Uiuiuiui. Nein! Ach hopp, ey, ich hab noch so viel Energie gehat. So viel, ey. Ja, was hab ich jetzt die ganze annere Rüstunge do angezoge? Dass der, guck mol, der muss schon uffpasse, ne? Ruckzuck is er do vorne driwwer gefalle, dann flieht er uff die Fress, schlaat sich die Vorderzähn aus un is do owwe de Gesundheitsbalke aa widder um die Hälft reduziert. Gut. Nemm ich das Ding noch. Ich weeß halt net, ob das iwwerhaupt was bringe tut, ne? Wenn ich ganz ehrlich bin, awwer viel mehr Optione hab ich jo nimmi, ne? Ja, ja, is mir klar, is mir klar. Ja, do war mei Schlabbertränkche leer, ne? Komm, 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 renn, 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 renn. Also loss de letschte Schlag mache un dann geb nochmol die Rescht. So. Es hat, glaab ich, nimmi gereicht, ne? So. Jo, was gibt das, wenn's fertig is? Der Ring des Grauens. Wo is es? Wo is es? Bleib do, bleib do, bleib do. Stopp, stopp, stopp. Pass uff. Hier, e Schlabbertränkche, noch e Schlabbertränkche. Jetzt flitzt er wieder weg wahrscheinlich, ne? Stopp, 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 stopp. Nein, was is denn das? Was is denn das? Wow, stopp, stopp, stopp. Nein, nein. Nein, doch jetzt, doch net jetzt. Nein. Nein. Ich hab kee Ahnung, was ich gege den Angriff mache will. Ich hab eigentlich gedacht, ich kennt irgendwie drüber springe, aber es geht halt net. Also, ich weiß, wüsst jetzt net, wann ich do abspringe soll. Wirklich net. Ich weiß halt net, ob mer mit de Katanas besser dran sin oder mit dem Murksspeer. Ich sag mol halt, bei de Katanas hosche halt das Ding, se sin die Angriffe im Zweifel doch nochmol e Ticke schneller zu Enn un du kannsch dich abmache wie bei dem annere Ding, ne? Ich weiß net. Kee Ahnung, uff wen er allewei druffgange is, awwer er hat's widder beide erwischt, der Vollidiot do. Ja, schun uff Springe gedrickt, awwer was willsch dann do mache? Zack. Wär er mol so voller Elan, wenn's do drin um was ging. Das Ding is. Ah, shit. Ja, das war. Also. Normo. Das is echt, also steuerungstechnisch net so einfach, weil ma do teilweise drei, vier Sache uff eemol dricke muss. Ich froh mich halt, warum irgendwie alle meene, mit em Controller wär's so viel äfacher, weil jedes Mol, wenn ich mit em Controller spiele, krieg ich eens an mich, weil ich quasi, allee die Ausrichtung is halt dann schon wieder scheiße. So, jetzt hopp mol, jetzt mol kee Fehler mache jetzt. Der guckt der se an, wie viel der abzieht mit dem eene Angriff. Ja, es is wieder der Angriff, wo er. Ah, oder doch, ich glaab, so kann ma sogar unnerbreche. Hat, glaab ich, wieder net gereicht, ne? Kee Ahnung. So. Konzentratione. Nein. Ja, des bissche ach so bleed, bleibscht du drin stehe. Das war knapp, hä? Was is denn das? Was is denn das? Was gibt denn das, wenn's fertig is? Wow. Nein, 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 nein. Renn, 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 renn. Shit, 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 was is denn das alles? Ach, do komme vun dausend Seite, do vorne hupst der rum, do komme die Bällcher vun hinne, vun vorne, vun de Seit. Jo, ihr Leit, ich weeß halt wirklich net, wie mer dene packe solle. Weescht, un dann, was weeß ich, dann guckscht der so Videos an un dann heeßt's, ah ja, du muscht do e bissel rumlaafe un dann machscht du do so e bissel, dann hupscht du do e paar zweemol un dann is der dot un dann mach ich das un dann is der net dot. Fertig. Dann bin ich dot. Wenn ich jetzt mol ganz ehrlich bin, is der do Bossgegner für mich schon mol e Grund, das Spiel net nochmol zu spiele. Guck der an, der schlaat nur vorne und trifft beide. Uhu. Ja, tot. Es war klar. Wenn du so in dem Moment so weit weg bist, dann hast du keine Chance mehr. Du kannst du mache, was du willst. Do is es rum. Fertig. Is es halt wirklich rum. Do kannst du dann nichts mehr mache. Körper und die Waffe in der rechten Hand mit einem roten Blitz. Naja. Zeugt euch ein Todesnebel. Ja. Euch und euren Verbündeten. Ja, aber Blitze sind das ja net, ne? Das sind jo hier so Heiligschade-Gedöns. Einigen erlittenen Schlägen Vergeltung. Wie das aussiehe soll, weiß ich aa net. Stärkt den Körper. Ja. Stärkende Anrufung. Ach, das sind Anrufungen, okay. Boah, ich weg. Das is natürlich net schlecht, ne? Ja, scheiße, ey. Was is scheiße, ey. Wahnsinn. Boah. Ja, das do Ding nemme mer mol mit. Vielleicht hawwe mer jo mol so die Gelegenheit, wo er dann vor uns oder hinter uns steht und dann kenne mer em eent gewwe do damit, ne? Aber es is halt, jo, es is, ja. So, das noch. Gut. Das Ding hier. Abfahrt. Ach, warum macht der emol so e Angriff, dann macht der de annere, kann doch einfach mol bei einem bleiwe. Dass mer sich mol uff was instelle kann. Ja. Ah jo. Wo hab ich denn jetzt wieder so viel Energie abgezogen gekriegt? Das gibt's doch gar net. So. Elden Beast, pass mol uff jetzt. Nein! Du siehsch widder nix. Du hasch ach iwwerhaupt kee Vorstellung, wie weit das Vieh weg is, weil's so groß is. Shit, jetzt müsse mer weglaafe. Glaab ich. Ich bin... Was is denn jetzt passiert? Scheiße. Shit, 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 shit. Ah, nein! Was soll das dann? Ah jo, jetzt kommt der Shit aa noch. Nein, de letschte hot getroff. Awwer ich weeß jetzt, wie ich dene Dinger ausweiche. Awwer es is halt schun deprimierend. Du kriegsch halt net mehr wie die Hälft weg, ne? Wenn du jetzt, sag ich mo, uf e Drittel wärsch oder mo uf e Viertel, weesche, dass du siehsch, ah, okay, du bisch knapp dran, de nächschte Versuch, der kennt sinn, weesche, awwer so is halt, ach komm, das Ding do nemme mer ach do raus, do hammer, das kriege mer eh, do hammer kee Zeit vor, das irgendwie an de Start zu kriege, ne? Zack. Ja, klar, du kannsch jo noch irgendwie Seppuku druff mache. Awwer das bringt mir jetzt halt net so viel. Ja. Schachzug des Assassinen. Sieht mer do, was das macht? Wahrscheinlich net, ne? Ich weeß halt ach net, ob das iwwerhaupt so viel jetzt ausmacht oder bringt, ne? Net, mer kann jo nur mol das anner, das Magische nemme, ne? Awwer das, guck mol, das hot jetzt 247 plus 364, mache mer das jetzt mol eenfach, mache mer 240 plus 360, dann sin das 600, ne? 600 un e paar zerquetschte, 611 oder so. So, wenn mer jetzt do das hon, das hot 178, sage mer, jo, die zwei, die drei hinne noch debei, sage mer, rechne mer zwei debei. Dann sin mer bei 280, 480, 580, 600, ja, es is e bissje mehr. Awwer es hot halt ach e anneri Skalierung. Un ich han die jo eigentlich nie zwei, beide in der Hand, ne? Das wär halt vielleicht ach e Idee, dass mer die mol beide in die Hand nimmt. Vielleicht. Eins, zwei, auf geht's, drei. Abfahrt. Jo, wenn ich halt sowieso nur das eene in de Doppelhand hon, dann is es halt eigentlich ach egal, ne? So, dene Angriff. Dene mischt der immer mache. Dieses verzögerte Angreife, das geht mir halt tierisch uff de Sack in dem Spiel. So. Wie viel hat mei Kolleg noch? Der hat diesmal noch relativ viel. Da muss do jetzt was drin sin. Hopp. Shit. Domit hab ich net gerechnet. Das is neu gewes. Das is neu gewes. Uh, fuck. Ah ja, der geht uff de Kolleg. Der geht uff de Kolleg. Der net, der net, der net, der net, der net. Oder doch? Doch uff de Kolleg. Kolleg, komm weg. Kolleg. Shit. Shit, shit, shit. Bleib doch jetzt mol do. Was gibt denn das, wenn's fertig is? Was willscht dann gege so Angriff mache? Och, hob er leid. Jetzt mol ernsthaft, was willscht dann gege so Angriff mache? So, das do aa noch. Nemmsch das do in die Hand un Abfahrt. Ja, ich weiß net, ich mein, ich springe jo, awwer das Timing, das is halt streckeweis eenfach, do han ich ach iwwerhaupt kee Plan, wann mer do irgendwie springe soll. Ja, du weescht ach net, wo er sich annebeamt. Ernsthaft? Beim Umdrehe hat er Lufthauch gemacht un do dran bin ich gestorb. Das hatte mer jo schun emol bei Dark Souls 3. Ja, in so Situatione, do zeigt dir das Spiel jo noch mol de Mittelfinger dabei, ey. Ach jo. Das is grauenvoll. Grauenvoll is das, du. Gut, mer kann halt mol ausprobiere, wie das mit normale schwere Angriffe wär quasi, ob das dann mehr oder, also besser is, schlechter is. Kann mer zumindestens mol, ja, jetzt bin ich wieder falsch gesprungen. Welche? Im Sprung hat er mich quasi ufgespießt. Ich mischt do halt ach irgendwie die generell so die Angriffsmuschter irgendwie besser studiere un ausnutze oder so. Also, das. Ja, es is gut, mein Lieber. Kriech wieder in. So, das, das, das. So. Ich kann mer net helfe, awwer ich hab do immer so das Gefühl, als hätten's die Zauberer do so e bissje leichter. Einfach, weil die halt erschtens mol, find ich, sacke viel Schaden mache. Un zwotens, das Ganze noch uff Range Attack mache kenne. Dot, is mir halt klar. Gege den Angriff kannst du einfach nichts mache, nichts. Das zieht schon arg viel ab. Un es wird weniger FP verbrauche, ne? Muss mer jo aa mol sage. Das is jo vielleicht nochher für das Elden Beast gar net so irrelevant, ne? So, Abfahrt. Awwer der is jo net das Problem. Klar sterb ich do aach das een oder annere Mol. Awwer sag ich mol, das eigentliche Problem is halt einfach der Das eigentliche Problem is halt einfach, das Elden Beast hinne dran. Ich weiß net, wann ich do springe soll. Ich weiß es wirklich net. Ich springe do zweemol an exakt der gleiche Stell. Das eene Mol sterb ich, das annere Mol net. Das is doch net normal, so was. Ja, jetzt noch e paar Versuche mache mer, awwer dann reicht's aa noch emol. Bevor ich wieder gar kee Luscht mehr hon. So, gut, das. Das. Schwertche. Ah, es is schon hell, ey. Der hat mich doch überhaupt gar net getroff. Also ich weiß net, die Hitboxe in dem Spiel, die sin aach so e kleines bissje komisch, find ich. So. Jetzt hammer wieder die Ausgangsposition. Arznei, Schwur, Blut. Oder Flamme, oder weeß de Geier. Flamme. Ich springe do irgendwie immer im falsche Moment, wenn ich do wenigstens emol im... Was war denn das jetzt? Der laaft zu dem anner und dann, ah, nee, stopp, stopp, ich dreh um. Stopp, ich dreh um. Halt, schon was vergess. Zack. Batsch. Mir hatte doch... War das das Ding hier? Nee. War das das? Schleier. Dämpft die Schritte des Trägers. Dann mache mer wenigstens kee Lärm meh. Vielleicht losst er sich dann überrasche. Wahrscheinlich net, aber vielleicht. Is er verwirrt, do heert er mich nimmi und dann macht er Selbstmord oder so. So, zack. Zack. Batsch, jawohl. Jetzt geht's ab. Oder aa net. Ah ja, die Hoffnung stirbt zuletzt, oder? So, auf geht's. So, zack, holsch deine Kolleg. Jetzt machsch du hier noch genau Taramtatam. Kannsch du jetzt einfach mol, genau, geht doch. Warum? Ich versteh net, warum der net einfach mol e Schlag abbreche kann und wegspringe. Einfach mol e Schlag abbreche und wegspringe. Also, wenn es jetzt heißt, das find ich aa schon schlecht, aber jetzt einfach mol de schwere Angriff oder beziehungsweise den Spezialangriff, den kann er net abbreche. Okay, aber dann kennt er doch wenigstens den normale Angriff abbreche. Oder net? Werd doch zu mache sin. Gibt's doch net so was. Also, Arzneimittel. Goldener Schwur. Flamme. Gut. So, Kolleg rufe. Arzneimittel. Jawohl, hoffe, dass er den Angriff macht. Ja. Okay, jetzt nachfülle. Also Leute, bis jetzt laaft's gar net so verkehrt. Nein! Nein! Hör doch uff! Hör doch uff! Kannsch du net emol mit deinem fette Arsch an eener Stell bleiwe? Och, guck der das doch emol an, wie viel dem noch fehlt. Der is doch eigentlich tot. Wenn der beim Inatme e Staubkernche inatme tut, dann wär er tot gewes. Herrgott, Dunnerwetter noch emol. bin ach mit em Kopp immer bei dem komische Eldenbiest, weil ich do noch net so weeß, was ich do mache soll. So 50 Prozent, das is jo bei dem eigentlich kee Thema, awwer die letschte 50 Prozent, die krien ich äfach net uff die Reih. Ja. Ich weeß halt net, wie ich dem Drecksvieh ausweiche kann. Wow. Nein, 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 stopp, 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 stopp. Nein, do hinne is er. Jawohl. Stopp. So net, mei Liewer, so net, mei Liewer. Ja, Endeavor, das is e gut Idee zu stoppe, weil dann weeß ich ach ungefähr, wie lang mei Arzneimittelcher halle. So. Also, jetzt hier, das Ding erneuere mer. So. Jetzt kommt jo das eigentliche Problem erscht. So. Stopp. Nee, stopp. Ich seh nix. Hör bald uff. Wow. Das war zu kurz, mei Liewer. Nee, jetzt kommt wieder der Shit. Das Feuerwerk des Todes. Ah, okay. Geht uff de Kolleg. So, wo bische, wo bische, wo bische? Aha. Dass der jetzt net emol an eener Stell bleiwe kann. So, jetzt kommt der Shit von owwe. Wie weit is denn der? Der geht bestimmt uff de Kolleg, ne? Jo. Ja, komm doch do her. Loss dich doch net immer so mache. So, jetzt. Na, au. Scheiße. Stopp, stopp, stopp. Jetzt han ich halt wieder die Scheiße, ja. De Kolleg is nimmi do. Oh. Ja, un noch emol. Springe, nein! Letschte war's wieder. Nein, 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 jetzt kommt der Shit wieder. Nein, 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 nein. Was gibt denn das, wenn's fertig is? Nee, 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 nee. Los, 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 los. Wow. Nein. Zu frieh, scheiße. So, jetzt, komm, bleib stehe. Hör uff. Bleib, komm. Bleib doch mol do. Renn, renn, renn. Nein, shit. Zu frieh. Ach, scheiße. Nee, was gibt denn das jetzt wieder? Das is doch wieder Scheißdreck jetzt. Uh, fuck. Nein, was gibt denn das? Das sieht doch wieder so aus, als gäb das Scheiße. Ey Leit, was will ich denn do mache? Mir sin unner 50 Prozent komm, das is jo schun mol e Fortschritt, awwer es reicht halt net. Ich hätt frieher mehr Jump-and-Run-Spiele spiele misse, dass mei Timing besser is. Was weeß ich, Sonic, Mario, wie se all gar heeße. So. Schwur. Flamme. Batsch, jawohl. Geht die Post ab. Un Abfahrt. Ah. Rüberspringe, so. Kolleg, komm her. Komm, bimmel dei Gleckche mol e bissje schneller. Nein, warum muss er jetzt wieder dene Angriff mache? Bleib doch mol bei dem eine, wo du immer machsch. So. So, jetzt komm, greif den doch jetzt mol an. Genau. Dass der mol weiß, dass du aa do bisch. Oh, fuck. Ja, klopp du nur. Spring mol weg, bitte. Spring mol weg. So, das brauche mer, das brauche mer. Es hot mich eigentlich widder zu viel Gedöns koscht jetzt, ne? Jetzt han ich nur noch sechs Fläschelcher. Un de Kolleg is, glaab ich, aa nimmi so taufrisch. Nee, net wirklich. Ach, mer sieht einfach nix in dem Scheißspiel, ey. Wenn du en net anvisiersch, schläht er vorbei. Wenn du en anvisiersch, dann is die Kamera irgendwo in de Wand. Oder im Gegner drin. Kann schön so die Kamerafahrt durch die Eingeweide, ne? Luftröhre, ja, ne, net Luftröhre, sag mol Speiseröhre, do komme mer weiter. Dann schön in de Mache rin, dann durch de ganze Darm durch. Bis in de Enddarm rin. Das dumme Vieh von Stranger Things, du. Hätten sich kenne ruhig aa was Eigenes ausdenke, oder? So. So, du, ne? De Destroyer aus Thor un deno des Schattemonster aus Stranger Things. Ah, des han ich vergesse, de Kolleg zu rufe. Nein, das werd eng. Ja, ja, das werd eng. Ja, es is jetzt aa nimmer gut. Uh, ja, das war knapp. Nein, jetzt bin ich tot. Ah, was e Glick. So, jetzt is es Gedöns leer. Stopp, stopp, stopp. Nein! Jetzt bin ich tot. Kann der net mol e bissel schneller hoch un runner hupse? Guck mol, wie der in de Luft steht. Schwerkraft kennt der ach keen. Physikalische Gesetze gibt's do halt keen. Also für dene net, für mich schon. Is natürlich klar. Erscht noch was zum Trinke inschenke. Ja, ich weeß jo net. Uff der eene Seit will ich den jetzt eigentlich einfach die packe. Uff der anner Seit sin mer natürlich noch sehr weit davon entfernt. Das is jetzt halt wieder so Sach, ne? Das is jetzt halt wieder so Sach. Ja. So, zack, Abfahrt. Bimmelt, hier, zack. Ach, fuck. Komm, steig uff. Nimmi gereicht. Ich glaab, es hat nimmi gereicht. Scheiße. Aber das war richtig geiler Durchgang. So, jetzt muss das doch irgendwie mo klappe. Stopp, stopp, stopp. Ach, du siehsch widder net, wo du bisch, wo die Flamme sin un alles drum un dran. Stopp, was is denn das? Was is denn das? Was gibt denn das, wenn's fertig is? Hä? Wenn der merkt, Scheiße, do krieg ich grad zu viel Energie abgezoge, dann macht er sei Spezialmove un dann is alles dot. Ich mein, das is dann halt schon ganz praktisch. Oh fuck. Das is dann halt schon ganz praktisch, wenn du, ja. Alter, das sin awwer ach alles One-Hits. Also das gibt's doch net. Das kann doch net sin, dass der jeder Schlag bisch dot. Das kann doch net sin, dass du wirklich no jedem Schlag dot bisch. Also, du musch jo wirklich, du derfsch der net emol de klitzekläänschte Fehler erlaube. Das is doch net normal, so was. Ey, do hab ich ach iwwerhaupt kee Luscht mehr, gege den Trottel do zu kämpfe. Wenn du dann nur so, Ach, ich kann's hier noch net abbreche. Ich muss jetzt erscht die Animation siehe, bevor ich die Animation abbreche kann. So, zack. Zack. Ja, jetzt bin ich dot. Jetzt so weit kann ich gar net abhaue, ne? Ja. Ey, un das is ja ach net, dass dann quasi so e Well käm, sondern es kommt jo e Well un die Well bleibt ja noch 10 Sekunde. Wenn ma halt doch noch mo, ja, awwer bei dem, ja, ich weeß net, halt irgendwie, ich mit de Katana, so bin ich halt irgendwie e bissje flexibler als mit dem Mohgs Speer. Das muss ich halt einfach sage, wie's is. Ich hätt jo ewe irgendwie so die Hoffnung gehat, dass mei Kolleg den mo e bissje ablenkt, awwer do is jo widder nix zu wolle gewes, ne? Jo, stampf du nur uff, ey. Wie so e kleenes Kind, das net kriegt, was es hon will. Oh, fuck. Alter, was muss er sich jetzt wegbeame, ey? Do krieg ich doch die Krätz, ey. Ohne Scheiß. Ich hätt solle wegbleiwe, bis mei Kolleg dann halt halb dot is. Ach, ich weeß net, beim Eldebiest han ich so das Gefühl, do werd er mer eh net so viel bringe, oder? Ich weeß net. Stellt er sich immer mitte in, quasi, wenn du schon genau weescht, wo der Inschlagspunkt is, un dann stellt er sich genau dort an un wart, bis es kommt. Quatsch. Jawohl. Ja, do war ich ewe halt schon wieder mit em Kopf beim Eldenbiest. Das muss ma halt fairerweise zusahn. Muss ma halt wirklich zusahn. Ja, nemm's jetzt. Du, der nochmal annerscht iwwerlehe. Was? Warum bin ich denn jetzt tot? So wenig Energie hab ich jetzt aa mol wieder net gehat. Also ich weeß, der hat mer schon, sag ich mol, e Drittel abgezoge gehat, awwer nur weil er jetzt mol ufgestampft hat oder was. Was is denn das für e Scheiß? Hä, das Ding do bringt halt aa e Haufe Mist. Ah, schon ach das mit em Blitzschade, net das mit em Heiligschade. Ja, es passt grad, ey. Spiel schon 2 Stunde lang. Un denksch, vorhin noch beschwert, uch, das scheiß Medaillon, das scheiß Talisman do, der bringt ja aa nix. Merk net, dass der was bringt. Ne, is mir klar, es war ja der falsche. Ach, ihr Leit, ihr Leit, ihr Leit, ey. Ach, der Kämpfer erzähle. Ey, weh, das so bringt jetzt nix, ey. Ich saan's eich. Jetzt erwart ich awwer mindestens, dass wenn der mich trifft, dass ich dann nur noch e Millimeter Energie abgezoge krie. Das reicht ach grad. Ja, hascht jetzt. Alter, was Reichweite. Darfsch doch keenem verzähle. So, Kolleg, du kennsch jetzt aa mol noch mol was mache, ne? Gut. Stark. So, do muss doch jetzt was gehe, das gibt's doch net. Hopp jetzt. Dumme Drecksvieh, do wär doch zu packe sin. Wo is es denn jetzt? Bleib doch mol uff eener Stell, bitte. Eenfach mol uff eener dummer Stell geblibb. Ja, wo kommt der, wo kommt der, wo kommt der, wo kommt der, wo kommt der? Nein. Heißt Geschicht meines Lebens. Immer zu schnell. Mir han damals, also war ich noch, kee Ahnung, sage mer mol 15 oder 16 oder so. Also wahrscheinlich so um den Dreh rum irgendwann. Do han mer schon Schnappi das Krokodil geheert, bevor das de Hit war is. Do han mer uns schon do ganz Owend lang das angeheert un han uns lustig driwwer gemacht. Mir han damals schon Videos ufgenomme uf LAN-Partys ohne Enn. Hätt mer äfach mo, was weiß ich, mo uf YouTube stelle müsse. Do wär mer jetzt wahrscheinlich aach schon widder e Stickche weiter, ne? Awwer so han mer alles net gemacht. Ja, jetzt haut er ab. Wenn ich schlan, haut er ab. Bleib doch mol mit deinem fette Arsch irgendwo stehe. Gibt's doch gar net. Nein. Ja. Komm, nemm lieber gleich noch eens hinnerher, weil, ne? Jetzt han ich kee Ausdauer, jetzt gibt's uff die Fress. So, komm jetzt. Jetzt muss es sitze, jetzt komm. Shit. Ja, wo komm ich dann raus? Nein, shit, shit, shit. Was gibt denn das, wenn's fertig is? Okay, stark gemacht. Du kannst schön ins Leere laafe, Klaus. Hast du gut gemacht, Kolleg. Wo is es jetzt? Komm. Ach, jetzt is wieder am Arsch der Welt. Das gibt's doch net. Was gibt denn das, wenn's fertig is? Ah, nee, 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 nee. Stopp, stopp, stopp. Pause, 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 Pause. Nein, nein, nein. Stopp. Och, jetzt kommt der nächste Shit an. Loss mer doch mo mei Ruh do. Das gibt's doch net. Wo is denn de Kolleg? Komm, greif mo an. Dass des mo mir mei Ruh losst. Alter, was is denn das, wenn's fertig is? Nee, nee, was denn das? Was is denn das? Komm jetzt, renn mo, du. Komm jetzt, komm jetzt, komm jetzt, komm jetzt. Komm, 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 komm. Komm, Kolleg, greif an. Hopp, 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 hopp. Geh druff. Scheiße. So. Ja, komm, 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 komm. Greif an. Shit. Komm. Komm noch, komm, zwee Schläg. Nein, komm, komm, komm. Ja, ja. Ach, mein Herz. Alter, ey, du, guck, do zittere die Hänn, ey. Leicht am Transpiriere. Es is herrlich. Is direkt wieder. Ach, was e Gefühl. So. Jetzt mache mer das Ding do mol an. Ich muss jetzt erscht mol durchatme. So, Ranni, was hab ich mer dann zu verzähle? Was drick ich denn jetzt als erschtes? Do hinne die oder das do? The battle is over, I see. Gott sei Dank. Genau, nemm de Schädel in die Hand. Alter, die vier Händ. Geil. So normal is das ja aa net, oder? Jetzt setzen se druff un dann geht's weiter. I do solemnly swear to every living being and every living soul. Now cometh the age of the stars. A 1,000-year voyage under the wisdom of the moon. Here beginneth the chill night that encompasses all, reaching the great beyond. Into fear, doubt, and loneliness, as the path stretcheth into darkness. Well then, shall we? Ich bin eigentlich der Meinung, ich hätt e Küssche verdient. Soll ich aa noch die Hand küsse? Ich schon die ganz Arbeit gemacht. My fair consort eternal. Hoffentlich passiert noch was. Bis jetzt hat mich's noch net so abgeholt. Ja, und was passiert jetzt als nächstes? Nix. Der Abspann. Kann ich das irgendwie so? Reise 2 beginnen, das machen wir natürlich nicht, weil wir haben noch einiges zu tun. Nicht neu bin, könnt ihr die Reise 2 später an der Tafel der Gnade in der Tafelrundfeste beginnen. Reise 2 beginnen, ja, nein. Nix gibt's. So. Zuallererscht müsse mir jetzt mo shoppe gehe. Stufenaufstieg. Und zwar, stopp, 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 stopp. Jetzt gucke mer mo. Und zwar Ausrüstung. Wenn ich das Ding hier ablege, dann geht der Glaube uf 20 runner und Glaube brauche mir 25. Das heißt, jetzt wär's vielleicht gar net so verkehrt, das Ding lege mer wieder ab. Dann lege mer hier das Ding an. Das Ding. Komm, das Ding lege mer mo ab und nemme hier, warte mo. Jubel des Blutes. Blut is immer gut. So, und jetzt kenne mer die een Aufrufung nimmi mache. Also arkane Energie is 5 zurückgang, Weisheit is 5 zurückgang, Geist is 24, Geist is quasi FP, ne? Und Weisheit und Glaube und arkane Energie, okay. Das heißt, die mischt mer dann eigentlich noch alle gar levele. Stufenaufstieg. Mache mer zuerscht mo das. Dann hammer jo noch, jetzt werd wahrscheinlich jo net reiche, ne? Gut, mir han e Vierer, die kenne mer schun mol benutze, wo mer die auch immer her han. Un dann hammer jo noch e paar vun dene. Das sin, sin das 200? Ich glaab, 200 gewwe die, ne? Ja, werd wohl net reiche, ne? 10.000 fehle noch, die organisiere mer uns gleich noch. Un zwar, pass uff, dann gehn mer doch einfach hier zu unsere Kollege. Un dann organisiere mer uns do mol noch kurz die 10.000, die noch fehle. Uff, do stelle mer uns do mittendrin. So, jetzt hammer die eigentlich, tät ich sage. Stufenaufstieg, mache mer noch eener in Glaube. So. Gut. So, hammer jetzt noch irgendwas, was mer akut mache misse? Ah, un zwar wollt ich noch Folgendes mache. Elden Thron. Ich hab doch ewe, hab ich doch, ich hab doch ewe so Ort der Gnade freigeschaltet. Wo war der? Der misst doch eigentlich hier sin, wo mei Seele sin. Oder is das quasi dann hier das? Kann mer dort net hinreise, weil do war jo noch so Marikas Dinges hier. Das würd ich gerne mol noch, ey, weh, die scheiß Wand is jetzt wieder do, ey. Dann krieg ich awwer was an mich. Nee. Oder? Ja, danke fürs Gespräch. Nee, nee, das do is alles nix. Das hier unne? Is das, nee, hier is das aa net, ne? Nee. Ja, das is doch jetzt scheiße wieder. Ja, kee Ahnung, vielleicht kriege mer das irgendwann mol noch raus. Dann gehn mer nochmol zu de Zwo-Finger-Lady, do kenne mer jetzt hier das Schwertche hole. Ich hoffe nur, dass das jetzt net irgendwie übermäßig viel Geld koscht, weil ich jetzt nimmi so viel han. Pass uff, ich hätt gern vom Elden Beast 20.000. Alter, wer soll sich das leiste kenne? Ja gut, den Shit müsse mer vorm NG Plus müsse mer also eh den ganze Kram kaafe un Dunkelschmiedesteine un was weiß ich was alles. Ah. 20.000 hot dort gestann, ne? Na, do gehn mer do emol Hallo sahn un dann misst das hier reiche. Stopp mol. Stopp. Mer kann sich halt ach dumm dran stelle. Muss mer halt wirklich sahn. Mir kennte jetzt noch es Tränche nemme, dann mache mer noch e bissje mehr Schade. Dann nemme mer den Speer in zwee Hänn. Jo, mach dei Rädche. Tschüss. So, gehn mer do noch rin. Stopp. Bleib schee do. Bleib schee do, mein Lieber. Was geht mit dir ab? Aha, da, 1900 Schade, is ach net schlecht, ne? Du wartsch ach uff dei Schicksal, sehr, sehr löblich. Weescht du, was jetzt ach noch geil wär, wenn er so durchstecht un dann würd vorne noch es Herz dranhänge, ne? Awwer das is jetzt net der Fall. Lustig wär das schon. So, was geht mit dir ab? Das sin alles so Kameradeschweine, ne? Die losse ihr Kollege abschlachte, das is dene grad egal. So, na gut, jetzt hammer uff jede Fall genug. Ich mään, 20.000 wär's. Oder war's 50? Ich glaab 20. Ich mään, es ware 20. Ach, ich muss mich jo gar net annehocke. So, hier misse mer anne. Ab in die Tafelrundfeste. So. Wo war das? Hier, ne? Exakt. So, Kolleg, geb mol her jetzt. Hier. Zack. Zapp, zapp, zack. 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 Hätt mer die vorher irgendwie dupliziere müsse? Is jetzt vielleicht ärgerlich, awwer das Schwertche wollte mer jo han. Hascht du was zum Verzähle jetzt, oder? Nee. Ah, stopp, was? Hevks Andersartigkeit. So it wasn't just me this happened to. Oh, das hört sich net gut an. Forget who you were as well. I knew he'd burn himself out. Old Hewg. Ach was. I think we could talk him into leaving the Doch e klorer Kerl. now. But maybe it's better that it's only proper that we respect his choice to stay. Das is doch nett von ihr, oder? Ja, das is nett. Du bisch e Kollegin, doch. Einwandfrei. Ich bin richtig stolz uff dich. Du hoscht dich ganz scheen gemacht. In de letschte 180 Stunde. Ja, mir schmiede jetzt. Un zwar, pass uff. Das net. Didip, didip, didip. Wo hammer dann das Schwertche? Nein. Das is das, ne? Genau, die goldene Welle. Wie weit komme mer? Zack. Weil, jetzt müsse mir Folgendes ausprobiere. Das is jetzt komplett, also heher geht's net. Komm, mir nemme das mol zusätzlich in die Hand. Wie sieht denn das aus? Es war weiter owwe, ne? Was braucht das? Weil ich das net dran kann. Ah, Glaube 24. Ja, ja, stimmt, okay. Miquellas Ritterschwert. Ey, do misst's einfache Suchfunktion gewwe. Wer soll denn do jemals was finne, ey? Ah, hier is es doch. So, pass uff. Jetzt probiere mer mol aus, wie das hier jetzt gleich funktioniert. Ich bin richtig gespannt, ey. Ich bin richtig gespannt. Jawohl, guck der mol an, wie das gliehe tut. Heftig, ja? Ja, doch. Eigentlich ganz nett Geschicht, ne? Das muss ich nochmol ausprobiere. Is schon irgendwie geil. Das is schon irgendwie net schlecht. Das macht direkt wieder richtig viel Spaß. Was e Massaker, ey. Ah, mit was skaliert denn das so? Aber das soll eigentlich gar net so gut sinn, han ich in em YouTube-Video schon gesieh. Hab ich so, es war e Video, da hat er mo die ganze verschiedene Waffe, die es so gibt, hat er so e bissje einsortiert, was gut is, was net so gut is, in so S, A, B, C, D, E, ich glaub F Tier. Un jo, do war das, glaub ich, net S-Tier. S-Tier war auf jeden Fall blutige Flamme, da, blutige Flamme, blutige Ströme, das han ich jo eh. Ah, guck mol, hier is hier. Warte mol. Nee. Mo was anneres. Mir hatte jo noch so e paar Mausolee am Start, oder? Ja, ich weiß net. Ja, wissen ja, das is jetzt halt so Geschicht, ne? Jetzt eigentlich, ich hör jetzt gleich uff, ne? Aber eigentlich bin ich jetzt wieder so richtig geil motiviert, weil ich den Endboss gepackt hab, ne? Do kennt ma eigentlich direkt wieder weiterspiele. Aber mache ma jetzt net. Mir han jetzt lang genug gespielt. Mir sin verzweifelt ohne Ende. Ich deet sage, das reicht jetzt ach nochmol an Verzweiflung. Was ich jetzt halt gern noch mache deet, is, ich deet hier gern noch mol zu dem Endbossgebiet reise, weil do hab ich extra Ort der Gnade freigeschalt. Aber das scheint net mehr möglich zu sin, ne? Zumindestens hab ich kee Plan, wo das hin soll. Kee Ahnung. So, alle hopp. Mir losse das jetzt für heit mol gut sin. So, der Destroyer aus Thor is am Arsch, das Schattemonster aus Stranger Things is am Arsch und wer hat's platt gemacht? Ich. So sieht's nämlich aus, die zwee Waschlappe do. Wenn er jetzt denkt, ich wär fertig, weit gefehlt. Mir müsse jetzt natürlich noch e paar Talismänner insammle. Mir müsse noch e paar Waffe uflevele. Mir müsse noch so e bissje Loot uns organisiere fürs NG Plus. Und dann gucke mer mo, wann mer dort mit weitermache, ja, ob das nahtlos übergeht oder net. Aber mir han auf jeden Fall noch e bissje was zu tun in Elden Ring. Ich hoffe, ihr hattet Spaß. Ja, bitte gebt mir en Like aufs Video, bitte abonniert meinen Kanal und wir sehen uns dann beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Viel Spaß. Ciao.